presenters Mrs. Minta edi fritama ena de ba ye Henry Takwamo aboatin sa na pay woda Nyankopon ase papa apa edi ma na busua edi na adwuma efu nyina. Good morning. Good morning, Hitman. Pastor Frosting. From Ebenezer. Because Afri Apollonia. Ebenezer maminti wa no pay. You ano pay should ye da obo ade ase. Sanse wa boy nyina ho ban. Wa hwe yen so ama boni bia antu ye. Da nyame ase e ma ye busua nyinara. Bra Jeff ameneneti ye mpotemu ha. Any assemblyman o wa Apollonia. Nsi nyame hwa no. Ojuma pa oye. Hitman with the Nyamia Sema Brabo, and then Juma Pa, we are the more my Ghana. There was an of Biara, said Yakan, and I would be a mean near Danyamiasi. On come home more on day, on show day, the Kosu Juma, I mean, sure, amen. Amen. Me da se papa pap 0593406565 0534050199 and if you done pa a bojaye. Thank God it's Friday. If I course in the crap, it's not saying you fear that. Good morning. Good morning. Good morning, Brother. Patrick Frost, come yourself. Yes, sir. Prom food in a hotel say. Nyankopon dom. Bia ho ye. Bia so chichiao. Ya ju so papa mama ti kwame. Yo. That's a form de Nyankopon si mama my Ghana. Too bad. Kwame kafra. Safre briem. 0593406565 0534050199 Obaswa na fe wonso wodo message aba na ya jebre akinkan ni nyina e dia ma we are live on Facebook bra Facebook page no so na bra behwe dwumadi no se eda so live on YouTube as well until Obaswa na wonso wa share link na amofoforo bi so atumi ahwe bi enana page so 0593406565 0534050199 Kwabena baby you the message about the person Kwabena. Thank you so much for the motivation this morning. I thank God for my life. And also message out Odiaba and no Tiago adding the message about Odi Frashaman was what then Yankopon say papa pa. Okay, so messages no also the Odiaba ya bejebre na fi yakin kind na Eddie amount 39 minutes after 6 a.m. here. I you deal 106.9. Good morning. Yeah, good morning, sir. Ofa ya tesha na pe wapum te say. Nyame adom ye hu ye na mo so mo tre. Nyame adom ofa yeso ye hu ye papa pa. Yeah, the nyame ase. So wa man atemo kan no pe. And the men pai bon say obi biara obi. Okwa akopana na edua. Ewrade mfa no ko. Na so ko no ba no bedufia e de aseda na kesi ama na mo yisi di amen. Amen. Ofa ya teshi ye da se papa pass it one so we do message Eddie about 0593406565 0534050199 and we say good morning. I thank God for today. Mama Young, Eddie Free, Dakuman, and the buyer. Mama Young, so message up. What the yaba and no heritage Kwamabwati, what do we about the that? Or say Brakwabna Machi, Medan Kupasi, the Mama Busia, and a few Majuma Funa. Heritage Kwamabwati sends this one here on the show. Chief was appeared in the message about no pay. Was what then Yankupasi. Edima na dwuma yefo ana fetitu ne mba aseda eni inshira osebo apia chief osebo apia message up what the aba anapay eno no. Good morning. Good morning. Me ba chef saying but e pe pintu mami ti anapay e pa che me de na mi ase wo ba mbo ne so pa de ahwe DJ Hitman da wase me be che me ba patient ya bo happy birthday. Okay. That's it. Yankopon enka wonso ho anapay so yemfa course no be ye ba ko anase mi no bi na fe yemfa seda no dwumadi no yemfa ensi so 0593406565 0534050199 Obaswa na with the message about na fe ajebre akenkan ni nyina ediama. Now this one says good morning bra kwabena. Today is your twin birthday Simon and Simon one our new botiano Kofiba message what the abanuni. Okay, so and happy birthday and comma Simon and if Simoni our new botiano Kofiba messenger what the aba and pay and no also join you live on Facebook uba no share link no mo fufuru bi nso atumi ahwe WhatsApp line no enso ye 0593406565 aha and ye dia seda ye de okay okucha yemfa we. Good morning. Hello.
There be went to me engine so. Good morning. Good morning. Pache Frosting. FM James. Ikasafi Tupoli. James, what means you want to pay? I no pay so ya danya miasi say my at the party. Or say Emma also Oma Hodin so never be out to the ideas are my. We best know what kind of my no because kind who the air war. That's why. You, Mate, me so me that's a papa pass what to me. Afre and anopay so anopay trade yam ponyankopon wontie na seda na fi wonye yakoma swade nyina man ebra ye free aye kwa adwuma yi wonka ye ho na wonbo ye ho ban wonfa ye nko no fa mbedu asomdie mu adominti amen. Mami wa young one. Emisana majasi yao. Ajia Yesu mama baba sisa. Ena tumwa kwa. Mami wa young one. Emisana majasi yao. Mishia Yesu mama baba sisa. Ena tumwa. Ena tum. Everybody want Obia. Everybody want Obia. Akaka cry. Everybody want Obia. I'm so sick. Everybody want Obia. Everybody want Obia. Everyone soon take guys. Everybody want Obia. Akaka cry. Everybody want Obia. I'm so sick. Everybody want Obia. Obia, etina mami ye yakati. Anybody to hold him up. Can you make it me ye your bride? That's the money pound, money pound. I do them in 1 hour. I share body yes to go my sister cry. My sister, I shall mention me no. I share body yes to go. You know me, mommy, why young one? You're so young. Mami wa yo mama na fisa me wo so igasi ya ho ube umi mami wa yo mama ma yo mama ashia nyamiro ashia body yes to my sister cry my sister ashia nyamiro me ashia body yes to my sister Six 46 is the time. 14 more minutes to hit up on the hour 7. And coming up next on the show, I go to you on some promotion some year brown. Now this one says, I thank God for my life and that of my family. I couldn't sleep last night. I thank God. I've seen light today. Jenna Defree that come on Circle Station. And at the banana pay. Good morning, Brad. I trust you're doing good work. That's a papa. God bless you all.
Kofi Boatin message what the abandon pay no. I was here but the agudi mon sama go pramason some ben no pay. All the latest around the world of sports here they ba. All the latest around the world of sports near the bar can't get to see Lumba in supernatural mineral water. Now, for the thousands in attendance and the millions watching around the world on HBO pay-per-view, ladies and gentlemen, from Mandalay Bay, Las Vegas, let's get ready to rumble! And Bismarck Edusana pay what's not say. Bismarck, good morning. Mr. Hitman, good morning. And I'll pay you a promo to say. Yes, you are doing who and yeah, then Yanko Pasa Papa. And I'll pay you my born free Charles Quadrofusu that Lumba, the legendary. Yeah. Was say a yardom. Wohume ama me hwa yo nwanwa. We share Yesu ama na brabo asesa. Menim ni pa o wa brabo mu. But abrabo aye bono wo de ho to Nyankopon so a. Ade nyina di boa wo. Ne sanso wie. Bible may tell us also with God all things are possible. One can say with God some things are possible. With God all things are possible. Sa abraba wo bono Nyankopon ebe mu a. Nina ewie payo. Menim dwumadi a wo bi edi anopai. Menim business a wo bi ye. Menim services a wo bi render. But obi ane nigidie and obi ane de ode ne ho atoso. Ba ye na ye de ye ho ato awurade so no Bible ma ye te ase ye. Wo se ade nyina di boa yen. Wanka se ade bi. Ana se die bi. Ana se niema bi di boa yen. Wo se ade nyina di boa yen. Na kire no esan ewie ye. Enti wei ene kakra na pay me dey man why and na pen so ye hye ye ho kran enkomo an ye di ne se moto ho yade a e ha adwene papa procrastination a thief of time watchna meye next week meye ja me ma mentwe kakra the next minute meye e yade a e di enya as Ghanaians, as citizens, as nipa e moto ho me yo no maye Yadia, a hard in papa, watch na meye. Will be cry promising the swan bay idea no. And that's one maybe be now, watch na meko next week meko, medubecosa na a yadia, a hard name. Timmy so a much more idea, a hard in papa. Procrastination, Bruni Bessier, a thief of time. Now, what kind Bible now, what can't be? It will Proverbs chapter 6, verse number 6. I mean, kind of intro. Or so go to the ant, you sluggard. Consider its ways and be wise. Quadro for Quatati and chain. Suyana quine. No humanyansa. Abuatatia. When you be what the crap will see, Sadiano. It sounds when him say, in Sutobe beba. In Sutobe beba, who wants that? Was any bomu? Yes. Wa kura eduane. Said ye, what no so, then sabe to me a corner no. But to be on more yan and now, obedi ni fu, obedi ni nene ya. Watch ne biba saba. Watch ne new home. Dabi. Time and tide waits for no man. Tijay moto no, a yadia emwa. Mami say no, I want to say. Of our ye, ye den Yankopon say. Says you of a common games or Obia. Minim dear. No more guys on the message judo, set taekwondo. This is your Fakubo judo. From football to judo. Yes. Nice transition. From football to judo. So interesting. Hello, Van versatile. And Chief was able to so no. Some catch some committee in there. I'm disappointed in them for letting off a down. Mama fancy from papa. Mama offer. Man go be. So for a way, multi-talented woman. Idiot me. Tomorrow, you're more fun, Kobe. Now, one way day. Maybe a swimming cry. Of a swimming. Hey, now, ball crown or cassie and spring it up.
any are swimming there. So best spring guns and so I know the one just say as any as a fish. But difference is here. Of fire dear papa. Now and Ghana Premier League fixtures in about yes. And interestingly, week 13. Yeah, my favorite. Yes. Week 13. The super clash. Yes. Ghana team papa ba ko waha. Oh. Ti nyabutre. Asamba ya nyabutre. Meet you. Man bisa asamba ya nyabutre. Meet you. Godfather. Me say. Ghana Premier League no. Week 13. The biggest match bekoso. Adriana need dreams week 13 a big match there. Minim say Swado All Blacks in the Bechemu so a big match. The biggest of all. Ghana's biggest team. Kumase Asante Kotoko. Any team here won cry. Accra House of Folk and the Besia Kai. Team here team 1911. Phobia. The Continental Masters. Never said until the bones are fully rotten. They said that the bones are rotten. Dabi are not rotten. Dabi. Some American chief was able to the message about. My name team chief supported yet. But on the message about was interesting. Chief has any on lobbying of a member has it. Minim se chief was able to House of Folk there. Me hun team o. Chief my ente wonka. Ni hun team I was supported. Be bit me am of aba. Na dey aye dey. One season grandpa na obi of so betumi asan ama the baby United nso. Omo so mo ye notable signings. Omo ye sign se pa. Before no. The baby. So mo ba fi no am person mo kam ti of betumi abo. But the baby as wo fa pedigree no wasro. Of a Debian can medium beyond Moko Africa. Champions League of a denim spring up ahead the born mom. Oh, better be dear. Chief was about Piazza or supporting Hearts of Folk. Chief message or the about. But one can't chief see a ten and catch it. Yes. Nipa Nyansuni Nipa. I know. Send you a dano, and then you fear that. Chief. And then fear that. As a bit. Chief was a wap here. Would him deal with that? Yes. My internet can. So week 13, the biggest clash. Accra Hearts of Folk versus Kumasi Asante Kotoko. Man be say, Ubren your Lumba in supernatural mineral water. Welcome wa Ghana 480 would deal 106.9. Yanko. Right, Tabusiano Pemimo, Chimimo, Kwaba, Quenson, Koso Kramer deal 106 on Mega Swamraso. A good amu some papa pana the Sumo Jumadi Cases. Bueno, hey, I can't send that Sumo Bia Jumadi Asu out to Godfather. Mr. Hitman Caso French in a bench. Ever for Jumadi Chemidian Symmetry on a Powetinka. Bibi Biadi of Fadusun and Pesma Gadusa Mambise. Men Sumasuma good amu Samno. Yada Sumo Jumadi Sunabi Bibia. And Sweat Miakonka Mike so Quacha. Hey, a producer on Dutanu Kroya 7. Assumption of Pau Transmission live on Facebook Sansua. And on YouTube Diana a capital D capital. One cell says on 9 pages outdoor videos outdoor. And Pocani Rias outdoor. Mike so coach amount Sanso. And told you there's no Bibia. And Sweat Milk Casilla Piesano. And Command Lumba Supermedica catch a Bruno Periano. Yatra said Diana Lumba Super. And Quantity Quamo for Jumedia Yanoka. And a promising country Jumedia Benoti. Me Pacho Sebadin to Adia Cancer outdoor. Sansona and Emporadia Cancer Yona Umpeto. Woya Dia Lumba Supankua. And I may come from us out the Sumabaja Fona Sempono. I wanna be Biaco and come down a fly number dear. One cell says no go phone cross on an incommano. Later, Senior Fangona Ferro. One son's in Tommy Dun to me touch Media Sudian Shasia. Unim Seminoka so many friends in Italy. As a stand some up headquarters so Eddie Mother Azuris of Italy national team now. Reporter meetings up and near friends at Don Carlo and Charlotte. And Penny Fonsi to be contacting up Penino and sweat me at Tenny propose and it was here and come up Bianti Isono where you happy and so many friends at Brazilla and also Commando Suba Montano Pedison Commando and so to Japan friends at Pablo Martine and so I Daddy Cancer technical director and so the Mother Aziz of Italy national team now one of some Montoya's confirmation about was here and come up Bianti so minor your friends at Italy and so Copanina your friends at Don Carlo and Charlotte Sansua and your Semero Pep Guadalena me bedin Comama Pep Guadala Dene what you are making intentions class and 24 and you bet me $20 million no one who bet me before Italy national team Jumadiano and also a reporter in second Tintiamete and he said Nazana
pono naswika ye besim ni sese Italy mano ekwan bia som so betimi anya manager entiamete so panina ye friends we no ensu ayi Antonio Conte sanso na Roberto Mancini no panina ye friends Andre Pirlo munyina no we ye mpanifom ye nsam no kasa mo so atimi a shortlist o na me patcho naswik nyame ya dunia esimu dia na se Italy national team no ensu atimi yi mpanifom ba ko na ne ono so atimi be head coach ensu da ma da so of Italy ano pedi san komono ensu ato judgment de suna bibia ensu atimi akwankan na officially unim se FIFA nso ade kan se pono me patcho prize money World Cup boy no ensu atimi amamantin Spain and atimi je World Cup reporter mete and so munya 38.1 million pounds yare san komono atu Argentina eto sumienu onya 25.5 no 25.4 million pounds England ensu di third position onya 22.4 million pounds mana je France to so nine ono ni sika na 20.9 million pounds and opedi san komonya no ensu atu na quarter finals no unim so mamtimi kopiam enya 14.9 million pounds afemo ade kan se run of 16 no and also atimi akwas when 12 million pounds and opedi san komonya no ensu atu na run of 32 and as Ghana yensu atimi frame entene ye betimi akasi su dua so mana ye friends say Ghana after say FIFA sika no before say ye ko World Cup no yenya $10.5 million no say ye remo run of 32 no reporter men say can say Ghana yensu timi kan 9 million euros and also 9 million pounds and openo ye de san komanyina no ema otwede su na bibia ensu timi akwankan na wam su timi frame ade kan say group stages no wam su timi nya 7.5 million pounds and openo ye de san komanyina su tu judgment su na bibia ensu timi akwankan no so reporter men say kan opari nyina no ensu tu judgment su na bibia ensu timi akwankan obaka say World Cup no ensu bawe ya unim say amana na say we no eye player friends say Rodrigo Hernandez Cascante and FIFA nso boni din say ne wono so eye player of the tournament enra yeda sorry and pacho no eye IFFHS omo ensu eye International Football Federation of well eye history and statistics some say ne me pacho FIFA World Cup 2026 toja how Canada Mexico ni USA no womo see best player no ekoma Brantier friends Lionel Andre Messi Cotetine one captain fantastic and so any more my friends Argentina no and I say IFFHS for no and so jide so no best player and so the massa World Cup toja yede san komanyina no etu judgment de so na bibia and so tme kwanka Jude Victor Bellingham who kopia mo World Cup agbago semu dia who per midfielder na say one single World Cup nene one so tme nya most goals pa dia na say kodana midi no komano pa Jude Victor Bellingham dijuma and so the 3 Lions of England him say me pacho World Cup toja duero and so 2026 USA Mexico ne Canada no watimi nya 7 goals on particular World Cup nim unim said the year 2014 Brantia your friend said James Ames Rodriguez and so says go Sanso na 2010 nya Brantia bi and so to say Wesley Sneijder nya 5 goals tene me no kasa ko pia so World Cup abako say na say who per midfield also in one single World Cup was most goals dia no pano e ya Brantia friend said Jude Victor Bellingham dijuma and so the mother 3 Lions of England no Paris and Commando and so to John Nanu Adabe kai say me din koma and so Chelsea Brantia friend say Marku Kuara Raskuku Nkuko and so to me promises proud to World Cup na so many friends Spain and so akono unim so din koma ka send kobani sene me patron Laurea of Spain and so je World Cup onu so betimi atatu o head coach opanina your friends Luis de la Fuente so no and so timi ada to na with ya wanra yansa to imagine so Mike Opia anti years and day Mike so coach and so no atimi appear to Facebook na so into join show no live on Facebook capital D capital 106.9 dia unya Raskuku Makuku era Nkoko na se we no Abrante anaso panina your friend Luis de la Fuente manager and so the man Laurea of Spain national team na Abrante no and so timi a draw na 20 Boswa we no and so promises on so you brought to World Cup and so to 2026 ya no and there is some common in na to judgment so na bibia and so timi akwa Ghana nim say World Cup and so to John say open matches pa me patro there's a fans and so timi akwa share pa dia na eya grand finale no Spain against Argentina unim say yenya 66.4 million views and also spectated and I'm timi aji kwa share sa big game and so timi to John na second game no and also o share adia kan say second most watch game pa dia na ya USA and so ne Belgium sa game no and so timi generate 50.1 million views and so and Mexico against England game no and also timi generate 46.7 million ya dia kan say views and also en koma men say kan opedi sa koma no and so to
Ghana USA boys na eno so etimi nya 36.1 million views afero England Norway no so nya 34.8 million views ana pedi son koma nyina no enso etu dwuma de suna bibia enso etimi akwanka me pa Thomas Muller din koma wase empempi nkofo din koma ese that a World Cup to USA Canada ni Mexico 2026 we for World Cup na no pa no meeting koma enso dwuma de so acho na bibia enso etimi akwanka wase empempi no nkofo kase na nka FIFA ese represent wo mo ball no Messi ne Argentina national team no wase wo be kai 2010 during that time o man e friend say Germany enso ne Argentina enso etimi akohia ne wa quarter finals no wase at some point in time na Germany enso lead 2-0 wase Bobby enso etimi by wadiniti na head ball no afa center referee say wase fa wasama ne yellow card wase enam subi na wagidi anasempo wo be kan say wagidi e pass ne wono so wagidi sempa to FIFA empempi no so timi come Messi ene o man e friend say Argentina mo so no so enkoma opani e friend say Thomas Muller a former player enso the German shaft of Germany team no enso the man Montana Pedro San Koma no enso ba Monti na bibia enso etimi akwanka na Pedro Porro a player enso the man La Royal Spain kan na no ada Spain national team no call World Cup na so mo bo games out do no abrante open right full back pa Juma abrante we Juma we Dima La Royal Spain national team na masa ekwanka brutal be say yes go no co-opponent for overlap na fe Spain national team no 18-year boys abrante we enso etimi trap back e be defender after Spain edge World Cup no me patron ni gold medal no so nya ya e World Cup na so what their common ne grandfather anti Michael yes anti imagine on say to so dwuma de so no kan katasi Michael so coach anti papa we ana Pedro Porro enso etimi ade ne World Cup gold medal na wono so etimi nya after Spain and Argentina edge FIFA World Cup ni nyina so pani we ana during that time akwada na so poro abrante friends Pedro Porro enso so apani we na Zempempi no so timi driving no ade akwada na enso ko train anti anam so bi ana o se nature say watimi aboa na watimi ama ne career no so timi adu sampempe so we dia hu ben ya say FIFA World Cup gold medal no so enso timi aka no de member say opanina ana pedi san koma nyina na tu judgment de suna bibia enso timi akwankati Pedro Porro gold medal won so kwaje ya World Cup na se no won so timi ya da man grandfather no pedi san koma no enso tu judgment de suna bibia enso timi akwanka na France ni Germany enso so atimi aba bankrom reporter mete and said the year 2038 omo ko omo so consider some so betimi akọ si World Cup no and so anti amense ka no pero ye de san koma nyina no atu judgment de suna bibia enso atimi akwanka na Real Madrid a work it ni so ba mountain we no eye green jersey ya de kan sa habamro enti green jersey enti who join show no live on Facebook how Madrid no this season as next season yes no mo pese wo to a work it na eye say when said the very last time of Real Madrid share green away jersey no na say open your friends say Jose Mourinho and so and coach Real Madrid team no massa 15 years down the lane Jose Mourinho asa before Real Madrid team say wasabeshia Real Madrid share green away keta and also come on careful by dinya no and so to judgment de suna bibia and so timi akwanka na Real Madrid small boy we akwada na your friends say Lamine Fati massa we say who call Real Madrid Castella on dia and I say Castella on dia say akwada ni nyina obia no ani bobo since akwada na and open Mike and so that na to Facebook ne so reporter meeting say akwada we tin komo wase ne akoba ne say Jose Mourinho and so pese wotimi efa player bi and so free Real Madrid academy ne one so timi anya ni mujide no timi start no and so Real Madrid set up no dia was one way ready na wopem so wase bibi bia Jose Mourinho ne one so pese akwada na friend say Lamine Fati and so timi no wase way ready say ne one so betimi ya no so reporter men say kan opedi san komanya no and so tu John Frankie de John asako pramasa Frankie de John say de emu ya yeten unim say oba basa no meno kase no wa Messi games out when no 416 days when nyina no injury back 2021 calf injury 2021 ko ni ma senya muscle injury 2022 muscle strain 2022 ni ma wa senya muscle injury 23 no ekọ ni injury ni ankle sprain so ana dia can say fever after 2024 ankle injury after 2025 stomach flu nese Frankie de Jong dia masam pempi no emu ya den dia mano basa akache nya asam ketwa reporter meeting say wasako prawe no obetimi atrafie 150 days nese wo de kwaka 416 wo dia nese Frankie de Jong dia was Osman Dembele during the time ne wonu so no di dwuma de ma basa team ne ntia no enhwe nkoma akra me nsa kana pa no yade ni nyina so sumu dwuma de so na bibia no enhwe timi akonka unim say Tottenham Hotspur team no enso ko pre-season reporter meeting and say amokwa not
we no Northern Ireland and so now reporter men say kind of pay and it's a brand friend said Dijan Kulisevsky and Mohamed Kudus and Mentemi no yetimi ajamu e sense masa afena mo Kudus no will recover from injury sanswa and a brand friend said Dijan Kulisevsky so no one sweat me print and am sibi and a Tottenham was pre-season one sweat me kopanino and sweat me German or Pedersen komano and sweat to judgment is not be pia and sweat me kon himself season ebesim no says ukopia menso e English Premier League nasia wo per manager ono watimi agi EP ani bia says aka Mikel Arteta pe enti managers are what 20 ade kan say managers are wo so ebebo Premier League this season and sweat me contend for Premier League no says only Mikel Arteta one kwani manager ono sweat me agi EP ani bia no pe no ye de san komanyina ne so to judgment is na bibia and sweat me kon kan entiamete every Real Madrid catching say no mbebo friendly game bi when against of club friends are kokon so ebebo game no behind closed doors from bia no benya daje ana sempo no wo benya we sweat me akwa sa big game and Real Madrid so ne club friends are kokon no and so bet me about game ni 5:30 no and so enti akra me say kadinya no and so to jana official communique no say confirmation no and so etimi anya ba Dr. Patrice Bochepe club president when and so the official confirmation and so about nyame aduma 2027 AFCON na nese nkofo dodo na wagide sempo shoot from 2014 and so timi akobo 28 no wasi dabi say yebebo no 2490 no and so official communique na sempo no ade kan say confirmation panina je friend sem Dr. Patrice Bochepo club president and so timi rabo Montano Pedersen komono and so to judgment is na bibia and so timi akonka na poly market and so timi aye so be nyame aduma next season just EP na ye bebo no almost club where likely so betimi age league no Arsenal me patcho percentage was so mutimi ma Arsenal 37% we no Michael so coach amoti we fear am na say woman ya age and say Arsenal last season omoji EP no say ade kan say poly market and so say Arsenal betimi defend ade kan say EP no woman say second team or favorite and simple no so betimi age ade kan say EP no Man City no so kita 30% and Manchester United to 12%, Liverpool and to 12% at Chelsea and so to enuma no so 10% and so a percentage akadia kan say poly market no and so that mountain clubs are do am so this season as a season be rem no wom so betimi aboma de age EPL this san come no and so to jana AC Milan so din come wom say Brighton and friends say Rafael Leao who your club in na won so person fana me patoma biem say 60 to 70 million euros and we kita 60 million au bomb betimi de Brantia your friend say Rafael Leao so timi ama no so your reporter and opemen say kadinya no and so to judgment de so na bibia and so timi akwanka na Real Madrid so no and so say omon pese omone buy money come relationship no and so betimi break it anti akoda na your friend say Michael Olise say koban say Bayern and so say omon ton say akoda na omon timi for say akoda ni move no so timi ntwane Real Madrid ni nyina say na wo pe club ba ko na omon so omon relationship no eye cordial say bond no eye solid by Real Madrid and so the club friends say Bayern and so be and open your friends say Florentino Perez and open yen kamo biantia say patro sa bonda and so down your penina your friends have in term no wasi one person and so betimi break it and am so be and no say no pe yen din komo and chobi bia say na Brantena your friends say Michael Olise and me patro Bayern money team no woman see woman ton sa Brantena mo to me for say am Brantena move na so to me ma so no see reporter men say kadinya no and so to judgment dey so na bibia and so to me kwanka na Guinness Book of Records no and so to me making it clear woman see we are seeing na wo per player one so to me a share most goals per dia. Next openina your friends Pele unim say Pele me no kase one cat as for us in Wakon Krechi one way to me share 1279 goals as it stands Cristiano Ronaldo Alvaro dos Santos anyas 976 goals Messi atoso miansa 919 goals enti say dia wo per player per we asinya no one so to me share most goals by a world Pele just Brazil Pele na yeti no come one is a Guinness Book of Records no and so to me come I can mountain ka emo biantia so no na wiase nyina won so timi ase gojo do para Pedersen komano en so tuja na masa the month of October there na se bibia dem manta anije won bruta unim say ya bob we no El Clasico we pe the following day ya kohwe Ballon d'Or
enti yakoba ne se Lamine Yamal Nasrawi e ba na sa kwahye Real Madrid na waje Ballon d'Or dia masa na se bibia de dem nkofo dodo na so advocate se ne akoda na friend se Kylian Mbappe lotin wono so betimi stand at favor se ne wono so nsa betimi aka Ballon d'Or ni bia no so report an open se kanti October weno October 25th Nese ye bo ade kan se El Clasico 26 October Ballon d'Or nese ye kohwe world best player we are seeing na player wonu su ni bo ba no su ye nkoma enu su fro ba di nyina no enso tudwa na yan diamante enso ye player se kan enso de ma RB Leipzig team no se wonu su etimi aka kire ni entourage ni dedication enti se ubagana nka wo fantarage no won wunya obi ti se chief of se bua pia mo sanso a ana mi sanwita won obi ti se ene krompap the don afa wunya ade kan se Mr. Ernest Dob Enesado Dob munyina afempo no wunya ade kan se Mr. Rita munyina esamo ni entourage sanso a ana branch friends yan diamante no ensu si akan di ma RB Leipzig team no se waka kire ni entourage masa mumon pi Paris Saint-Germain no mo so ntimi forcing za me move no esanse na mi za club no mi nyamepo eno so yan diamante nko no so ene ni entourage ni delegation team no ensu adi se na so wo bahia so so betimi abopi club friends Paris Saint-Germain na so mo so etimi force move no no so etimi adwane club no reporter mete ene se RB Leipzig si omunya 120 million euros enti yan diamante masa 120 dia ebi won eno so ya just denti anei sadde no so twetwiro ano so ya reporter mensa kadinya no enso tu judgment de na bibia enso etimi akwanka na we enkoma wo mo mpegem no ebi ti se Obia samoamo no pa mu tiemi a se EAFC 2027 ultimate edition aba na graphics no de Kylian Mbappe lotin and a brand friend said Jude Victor Bellingham enso so ena ye nti Obia samoamo Kofi mamo anopa kwa champion Kofi Tela mo mpempi no monso mutimi bo FIFA ne ade se nyame adoma na se 2027 edition ultimate edition no unim se graphics nso timi aba brand ya ye friend said Kylian Mbappe lotin and Jude Victor Bellingham ana se omonso yetimi ade o ya graphics anopa no ye de san komo nyina na enso tu jana Vonzia enso goalkeeper Edema Cabo Verde national team no say over 40 years ana yebusan say at age 40 born waja boss da bi masa afa kura na World Cup na mananya exposure na say wasi yenkamo biantia say titire clubs out no wunim say rumors ne by say branch Inter Miami Messi team no mo MLS in US no wo mesin kominya akwada ne service when kura e beka no opani an say esan say 40 years the masa wedi ntine wakona nim un say akwada opani wey wasi yenkamo bia clubs out no montia say mo be fana because of born no wo boni nti enya de kan say advertisement enti na mpempi no ubense nkofo ubeka ise World Cup final no proud to say ne yebebo final no press conference how do I say akoda na so mdo paniwe kwatra u person ni twa picture 100 euros na say wo pani ni si yankase masa ni image na nya say ase bi wo ton wasi bonti ana wo ya club na say wo badia na say bon 19 na wo be fan no so reporter ana say nkomo pani e friend say Fonzi goalkeeper enso de Cabo Verde national team no so akoda no pano ye de san komo nyina to Jamaica catch say most team no answer ko preseason abrantie friend said Dijan Kulasevski womatimi January chire sanso na mo kurus Ghana ni di shewe January chire reporter mete every Dijan Kulasevski ni injury situation no and say akodawe traffic 14 months enti we no 1 year 2 months enti masa akodawe wa brepa papa Dijan Kulasevski wonya form brutal nei injury enti no wa traffic 14 months and so bad news and opamense kadinya no and so tu judgment de na bibia and so timi kana Patrick Vieira enso so any Senegal national o din komado achenti amete and say after so panina your friend say Papithia enso esi from no and amete say Patrick Vieira na nei wo so consider say in the coming days no on betimi the national team no me petre Senegal national team no when ya Taranga Lions of Senegal wo metimi enso the national team enso da ma panina your friend say Patrick Vieira no pede san koma no enso tu judgment de na bibia enso timi akonka enra DJ Afiba the international DJ mutim no mo game Chelsea woman sweat me 3-0 abrantia your friend say yo Pedro nya go sansoa ana Jamie Garten sanso nya go na kwadana your friend say Emmanuel Emeka and sweat me nya go enra at the time Chelsea so ball friendly game against Laba your friend say Bromley no Chelsea share come here say Bromley timi atiano so report from Badinya no and sweat to Jana Robert Lewandowski adin komo was it during the time Ofri Barca no one no say we ni club bia e den akoma so SM Barca ntene wonya kwenya kobo
Barca no nene we nya se wo betimi asane ama club bia so Europe anam so bi anam no ka se wo kopiem enso so e wo Chicago Fire se o US ano pede san komo no enso tu jo to so di komo fa Lamine Yamal Nasrawi abana ho wasi Lamine Yamal World Cup no mo kwa no wanya the best version of Lamine Yamal yenim no wasi the very last time ye hu Lamine Yamal proper no eye 2 seasons ago and also eye nkomo abrantie friend say Robert Lewandowski enso so akwadi nkomo ndianka dos na mom emre no kopa papa tie besi form na fe efisam nkomo nyina no ye de abesom kan ketesi Lumba super enti yentie we mra ye ba afa ye de efisam nkomo no enso ba betudwa kan ketesi Lumba super Nana Kujo Crunch, they get to be president. I know Pebia Meti DL Power Sports won him. Anidaso Wɔhɔ Obia Jumedi so Kujo Crunch ni. Mamenti boom. Atan for no fiansa baby o kasa de wa bedru ba money atone ne money rascal kuni Meti DL Power Sports Anidaso Wɔhɔ Obia Jumedi so ni Kujo Crunch me fe ni agro mamenti Hello, my name is Emilia Probe. You listening to DL Power Sports. DL Power Sports. Right, abusu nkonya so kan ketesi Lumba super anopai madin koma che se super papa de eno ani Lumba super djuma die bia udi no eye Lumba super weekend ya shase ya ne sampanifo se nei agrobe so efra no pa weekend ya shase free Friday nte ye na ye bekwa ya udo ye nuanu mosremi fo amukọ asore nei wu pensu wanwa so anom na de du djuma de Lumba super ana me kan fo ma ye so graduation sa udo che se gathering sa udo ceremony de tie bia wo de serve Lumba super ni bi wase ahwo ne atese adofo mo ba na animonyam sanko ana won sanso ka ma dama egusu asinkonya so agude mu nsema no pere so mudwuma di kase so na bibia no ensusu atimi akonka fadu so no eye fisam nkomo ana esi yede so mo menu kase unim se Glasgow 2026 Commonwealth Games no etoja ewo Scotland nanra ana opening ceremony no enso ehihye so na team Ghana enso so etimi represent ye team Ghana yenso ye represent ye nya samketo akura entube Ghana colors ne say red yellow green na say yetimi bofugu session pa enti uba join show no live on Facebook capital D capital 106.9 na you are doing the time at team Ghana enso so etimi aba doing opening ceremony etoja Commonwealth Ghana Commonwealth Games na say Triple my life, with a thought to have a good time. Feel the rainbow and the sunshine. Be happy, we're gonna be alright. Move in with a smile on my face. When I want you, really something face. And we come from a different place. Now we chase the terrible flame. Even on Twitter, we're just trying to walk the phone. Still in the box, I'm not the throne. Do it for the people that will love back home. Fame is the game of the real life flow. Yeah, so chase that tree. See what you got, you get that way. Tell the whole world to leave your feet. True to a rhyme, but it ain't no influence. Tweet. Enti team Ghana na nra amonso etimi bae chese opening ceremony ya Commonwealth Games Glasgow 2026 Scotland ana yede san komo nyina no etujwa team Ghana de omo ye boy for success nei nine ade kan say disciplines ana say event na yetimi de enwashi me participate ni nyina no ye ni de akire de betujwa bia no yemfa enkame yetiefo ne ahwefo ewo dwuma de yesu na bibia no ensusu etimi akon Ghana High Commissioner to Ghana and I think Ireland Her Excellency Sabazito Benson one also etimi visit team Ghana camp no also etimi kansam kakra dia and I say hia sentino amonso timi ba ebe support team Ghana ne nkoma ono nso edi eni. Hi, my name is Mrs. Sabazita Benson. I'm Ghana's High Commissioner to the UK and Ireland, and we are here to support the Ghana team taking part in the Commonwealth Games. Indeed, Ghana's name is high on the map all over the world, and so it's very important that we give this team all the support that they need. We can all attest to the fact that other sports are also given much support from government. So the Olympics or the Olympians who are taking part in this game is very important to us as a government, and that's why we've come all the way to Glasgow to support them from London. We want to let them understand
that 33 million people in Ghana are looking up to them. Their win is our win. And they would put the name of Ghana on the map if they do perform very well. So it's very important that we encourage them and let them know that the country is behind them. The president supports them and is with them in spirit. That is why we are here to support this team today. Her Excellency Saba Zita Benson, one of High Commissioner to UK, Ghana High Commissioner to UK, and Ireland. And now I also visited Ghana, Team Ghana camper. One also team here say Ghana for you and team rally and support our team next year. Them come on and so a team Ademana, Honorable Minister for Sports and Recreation. Honorable Kofi Idi Adams also and so Accra actually Team Ghana say tournament no more con and discipline be out your Ghana need to share. One shoot me participate our wasimasa men who be 10 anaso kwabena ni bi won na bodje senyu bi anase sene oso wa won oso by train na se we yamu nhye Messi and Lamine at some point in time Messi edware Lamine wo e wade kan se pan mu ekohia World Cup final Argentina Spain Lamine ehye Messi Argentina yi ukwana se we athlete uja tanta tracks no so hia US ni we hia Jamaica ni ma yamu nhye say who got to discuss and I say who report with javelin be beer won so do him bia na ma yam shi Honorable Minister for Sports and Recreation Honorable Kofi Idi Adams in commodity ni games. I want to thank the good Lord for an injury-free training because so far from the CBN you are all in good shape for a competition. What it means is that your training went very well and with very minimal injuries, and whatever injury that came through, the other technical persons that are with you were able to take you through it, and you are in the mood and ready to compete. The president is right. Training is to put you in a position to perform. There's no difference between what you went through in the training and what you are going to go through in the competition. Ignore the numbers that you see around you. Just see one person. Don't let the numbers that you see around you intimidate you. Don't let the size of anybody before you. Enti way Honorable Minister for Sports and Recreation Honorable Kofi Idi Adams on Koma. One also any team Ghana ADA was dear cancer Commonwealth Games and also to was dear cancer Scotland Glasgow 2026. Yet this some common and so honorable and so to us wedding come was in Yamia Duma almost consider 2034 Commonwealth Games no Africa bet me a hosti na minim odia ogoja udiri e bet me asi 2034 unim say 2030 Nigeria akobede ye Oman from Mama India and the honorable say 2034 dear kwan bia so I was say team Africa and he say bia Ghana and then Nigeria betima come to mabom now my say on betima host common games ni yenti honorable come on so die. One major item that we all as ministers of sports of Commonwealth nations agreed to was to support the right of Africa to host the 2034 Commonwealth Games. And so if everything works out well, the Commonwealth Games for the first time will be coming to Africa in 2034. That is after India. India is going to host the next, which will be 2030. And after India, we think that it should come to Africa. 2-3 countries can join together to bid. You are aware that Nigeria attempted the 2030, but they lost it to India. Yes. And so this is an opportunity for a combination of countries to come together and bid for the 2034. So who knows? The Ghana together with Nigeria and maybe any. Way Honorable Minister for Sports and Recreation Honorable
Kofi Idi Adams na so this ankomo we enso tujo on this note agudie mu nsem eboabo anu nyina no yem fancy ana yenda Lumba nsu pass sa brono brand bia no omo su timi kwan mo eso dwumade na asema ya nei wo de atwa aso fra fly number D1069 ekonkofon close amana ne nkoma no yede yebesoma afeni ya ba fie e de defensam nkoma no enso so ebeso Mike se o coach eye producer on ditu no ana so timi aisha nsem wanyina egu nkrata so besoma kadu se man bi se menso mejimre besane minyinyamo enso de mo kasa fidikese so na bibibia no enso timi ekonkan samje bakuo madina no pema menchia no bema yaw maka jo se we just na beba why yesi oba we wache wadwaya no siesie no yi nti bema yaw we just na beba ana lajos or committee 1 lajos ma menchia pa we heavy pa roda manya no ntese won so ho fa ma me we show speedy recovery ana misa wita so e wotema committee 2 omunyina menchia omunti Mr. Hitman ano pay mama mfaunsi na je bibia nkonkai okay samje ho te sai samje ho ya papa yeda na se papa pasa abre ne abre nyina no okoye mwa na fe wotie Anidaso wo mo bi adwumade so special good morning enkoma samje ana fe ne ho kani Mr. Samuel afo ohinafo right yeda na se papa 26 minutes after 7 a.m. here high deal 106.9 now still to come on the show major stories making headlines in the national dailies yede ko wakrata mo boso no ebeba na pay ena efiada kanawu nso beba Anidaso Wɔhɔ ma Obia Anidaso Wɔhɔ ma Obia DLFM 106.9
7:31 is the time. Coming up next on the show. Major stories making headlines in the National Daily School. What crowd and you know your crowd right now no pay. But the phobia no pay what do one better and I said that they would do one I would die. Your mama happy birthday and come on Lady Perpetual. I'm Kesua Boatin, it's your birthday today, happy birthday and confirm. Happy birthday and come on ya would draw. Mary Jessie and you would happy birthday and confirm. Oh yeah latte mo would da pie ne. Happy birthday and come on Evelyn Asante. Mami akosio for you one manukri. And your birthday, happy birthday and confirm. Dr. Perfect, Somaila J. And your birthday, happy birthday and confirm. Happy birthday and come on Agnes Adema for. It's your birthday today. Another finance minister, Dr. Kesalato Forsen, represented media review budget today at the Parliament of Ghana. And a baby di home come on. By an answer, former President of the Republic of Ghana, His Excellency John Evans Fifi Atamosa, when a baby call, and a memorial service special in memory of the late former President John Evans Fifi Atamosa and a pay non pepe. I was some dear park in Accra. Now His Excellency John Dramani Mahama lead the delegation to lay wreath on behalf of the people of Ghana. I pay back on one Sam. Johnny live on Facebook, live on YouTube. We'll share linking up. Now for Fufu been so into me, Hibby and I'll pay. And change share back with you some beats. And I say, I feel the cool work at Tamo Boswano. What you about? Now we're free ECG was here Magana for you now so to say ECG will undertake planned maintenance works to improve service delivery. Now this will result in temporary outages. Our Eastern Region at Chimoda and I pay non group from 9 a.m. to 1 p.m. Now affected areas near Oda ECG main office, community hospital and Afe and Quantanum Afe part of Bangalore and its surroundings. So ECG will undertake planned maintenance works to improve service delivery, and this will result in temporary outages on Friday, 24th July 2026. Now affected areas near that ECG main office, community hospital, and Quantanum and a few parts of Bangalore. And then also here. I'll pay 10 a.m. to 1 p.m. I will find 10 mines at Bogoso Junction, Upon Hills, new site, and I face some parts of Bogoso, Simpa, and an Empatable.
106.9. Right, 106.9 Anidaso Wɔhɔ Obia and a fear that kita on Sabosomeno da etoso aduonu 9 150 and aduonu. Well, today being the 24th day of the month of July 2026, and I pay a brasso. Kowa Katamo Boswano and Yadeba, all the top stories, all the major stories making headlines in the national dailies. And I pay turning in our Abba. Ishaba Kojosa maybe at Nase, and of course the beautiful Koswahima as usual. And I pay watuna niya hwehwem papa enya sam ketwa. So I'm joining you live on Facebook oba. Also share link no na fe ofoforo mi so entumi ehwe bia na pe. Ebra so ye de ko wakrata moboso no ye de ba. Ye de newspaper review no mo. Nishiraba kojo sami bi no din se mereko so aba ofie. Morning light ye ba ma for amani. Headlines no about my mind, politics, sports, the entertainment and so. Go just Sammy B, them my what you. Newspaper review on DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ my Obia. You can cray every morning time. From Ghana to the world, yeah, in some bro. Breaking stories, yeah, in fun to hope. Sharp analysis, they can stop a binso. Wake up, Ghana. Time to know, Kojo Sami B. Newspaper review every morning. DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ my Obia. Tune in every morning, don't be late. So DLFM, yeah, Wɔhɔ my newspaper review. Winchiraba Kojo Sami B. Newspaper review segment with Inshiraba Kojo Sami B in Koswahima. Na pe omunyina atrase. Ya de ko wakrata moboso no ye de ba me hwe na fe me man Koswahima. Na fe Inshiraba Kojo Sami B. Takrade Kojo krom twabewu de hye kronkron. Sami B atrase na pe. Kojo ni Koswa. Good morning. Good morning. And how are you doing this morning? We are good. Well. You are well. And Koswa is saying she's well. And you are also saying you are good. So which is which? Who is well and who is good? It means same. It means same. The value is the same. Yeah, the value is the same. And you know, sir, I love Fridays. I do Friday say na yeni papa pasan say ye juma edwada ebnada wukwada ya wada enefi e boja ye. Ntia no pay buso for munche tiefo na fe ye fa ko wakrata mboboso no.
Yefa beda this year with DL 106.9. Back of Benama Minyama, me offer some child of Fontino. Yo, natchez a dear channel payer or mine non ya con mesika. Which I fina edum ye pay moon ya con mesika de acano, ye dear baboon content or mine no me say, Obia at the air cost so inti ye chagana for na Diana de Bia mechanic say, oh, sorry, no panel de Yamia si we are de Akaye Juma. Intino, what then Yamia sia. Since the sea catch a mother abojum no, now I show who see no copay you may be a because Sikana ni pankwa. It is a winning scar, a ya name Primpino. Was some nae mobocacra. Inti a dear chiwi a wada sorry. Would ya say that much idiom pomba say ya doma or bo who by we, you know. Diaka ye juma and our friends so as she ye will be ye. It's answer yes, ya she any bear massa won't mean show musu ya. One show ya work of face sign musu and ask or how Eddie Amawa and Cassa wa brabo. Inti a dear chia what ye si quemi. Na wo kwa adwuma ya na wasanzo so ahwe yi wahwe wano kasa yi wahwe wana montu yi wahwe wodidie mu yi ne no ene betumi amo akwa bedru no akasa erade medawase yo ekoso ye da papa pa antana pen koso amaye san kasa do na wo se hwe na fe no ye de ku wakrata moboso no e de ba baten koso ne kwadwo anapen na ye ne atifo ye di nkomo na ye hye hu kran enkran sha ne ye hye ne se procrastination a thief of time. And what ho a idea a hard with papa. Oh, what's na maye next week maye, what's na maye sa na dear as say. So procrastination a thief of time. What be one crowd was show boss up so ye bibima or what's na meko we maye at the sun a sabre. The longer you delay things you have to do today will be very, very difficult tomorrow. So and what way idea enye. Now what kind of Proverbs chapter 6 verse number 6 are? Or say go to the ant, you sluggard, consider its ways and be wise. Or quadro kwatati anchen. Suana kwai ne hunu nyansa. Kwadwo so ahon komo eno no. Black Obama na anope yenche tefu bio. And said ye wakano. Ade atro kon aka de na ya de a esese kobrani bi atu ho anamo. Emudo do na brabo a yanshada Andrew be boshe ho ni frisani ma we abrabon ya na muntu no kura ni say emiri bi atwam ana twede ampa Onyankopon etoma na frisoro ema Israel mani die no ebi ni ho bio dize onto mana na mani pa bio enti age say wutu anamo na oye biribi ne Onyankopon afaso na ode ahirawo de bia ya ka say osoro boa de wa boa no ho ni ba bo no mu de nanso no kwa asem ewo ni say se woka se obetena woto so echina meye na maye eni manya anya nenam enti se wa mo ho so na wan so de anhye bibiri ase a openi enya ade opese wo ye no betumi ayi no kura ni say there is no harm in trying abrabo no se wan hye bibiri ase a enya ade betumi ekọ baabi anso no kura se me wo mu no obi suro so me kwa di misika kwahye business mi na kwahye me kwe na anye ya maye ne den medofo obi hyase yeye ade nti na wo de obu hu aba mu senyeye enti hye bibia ase wo hyase bibia na abo ho mene so abrabo no kra ekuru ase bra kobra there's shortcut to life no eni ho sese o mo de shortcut na ye hu de ekoma o mo nansen wo abeka no kra we said the system no ekro wo pese yeye na wo be yeye na mo akira asam no tunsuan so no peni ebeje ne pa wonya ye nyina mo asan be yo hinya nemi na asan gu ani mo asan aka ho okay enti wo de hyase ye biribi na ekoya ye bibi na wo hwe ase asode kakra won ma hu so madi yi no enye obia na hu se ne wadi yi ana na hoto na ebi ana na busua ne ye ebi kura na wo de ye sene no nanso ana ma ho keka o de hye abrabo ase na o ye na adwen se de esie bia no o de nkitisie ebe gina ne nanso perseverance o de nkitisie usinkete se de etie bia no wenta so o be yire ne ho ase obetumi aye de obetumi aye bia nyame beton supragu so nti ebe sere mfanto echina sa obetena ho sa de na sai desi etu ho ana yese kakra kokko benu munsuo ana wonim sese ensuo kra eto a edigidi a wanhwe kra na nkura no enduma but so ko kra ebe ma entina tre konkon de aboa ntatia eye hweso no aya bisa ho se ntatia no ahoden be no kra wo nanso ni nyansan mu no epebere na nsuo nto no ana oboabo na nenuama no enti wo behwe a nsutobre
uhun tatia o baby a mo abehu o mo ye ntontompe o mo nsu na o mo tatia nim se nsu to na opia sunsun nsu be fa no enti pesi na ho kira ba no dan pempenso no to no bo ase behu sa hwedie bi da ho na watam ne bona na o de sen onya mani tire bia no mo opia ne kakran opa mo ni bia kra no mo nya ni na akusie enti nsu oto a wo mpie bio samle no wo meye hwe wasase ne so wada because onim se waboaboa no ho egu ho no enti sa na yese de sani bia wo ye so boaboa esa oboa ho abrabo ne de openi sa wo wanye wadwen say wo be bibia no be ni batom papa so maame ene mabusua emfa wo minimo bia na busuafo nyina wa mono ne nanso bra kobra de obedi kura bo no yes wa na so ye bibi ma ho forget wo maame no papa na forget to abusua pani no abusuafo wa ye bibi ma wankasa ho ye kasa me sa me bo bra na me wu a meja pade enye me nuanom dia wo eye me yere na me ma that is a reality Ghana mla na kura do na approximately 90% of waja pade e ko yere na wo manchan enti wo ye me nuanom na wo twen me se mbe ye nam de agyawa wo ye nkwasi adwuma enti pe bomode na ye bibi ma ho ate na wu a ananya me to nsa frɛ wa watuma bibi agya fie na wo do ani to papa na wo nuanom so dia wo papa agya pade na nuanom ne nyina de wo peni nya wo nkwa de do something for yourself yes obi beboa kra enti se de wankasa wa boa obi bebo mo asu a na wa to boa se wusu a obi bro ne de to boa se na se me wo fa city ne wo no ahu se de de obesu a openi de obebo no ma na su de ono ni su obesu no obetumi no sa nete so se wankasa boa ho ti sa na wo se bi obemmo mo hyehye wa wo na animo enti wantu ho na mo ankodwon so a obewu metu mbemba mo hyehye me nim se medwon so hyehye me ya we but nkoso onya we onim se de mi feel yes de otinija ho no onim se de hyehye fa enti wote wona atewa sa yenso ye ehwe enti ye bibi do something for yourself mate me da sa papa na pe ko wa krata moboso no bra so se de beba and kwadwo Andra the finance minister Dr. Kessel Atuforsen at the review no ebaye and I have something me hu yendra na ha me papa and yes when you see something say something bibia cause was ka bibi yes Ghana Police Service for terms no if you see something and I want ka so ti hu so a wan hwe be you bone now Andra the finance minister Kasembi also to support Ghana's participation at the 2026 World Cup an amount of 68 million has been paid. I address candid man way. Now some World Cup here koi FIFA for who Kenya. So Saskano, you're spending the same. We need a breakdown. Said no American sports before no Menkan. I said this earlier before and say Beko World Cup. Because I say oh football sika football for needy. We need your money sika. And yet yen papa keto kreku ene sika GFF no agege no mode kono Ghana sika ene atam e de akogoro medam asesa no openi we mbebu nkontam ahwe kura Ghana be de ka won I am telling you so mo so mo de pen beto abu nkonta yen asoman ye besa de omoka oh ye be de omoka me so mbebu nkonta sa me ya de omoka ye nti kuro na kobra ne we target to yakom keke all African games. Yes, about Combro bed is 1,000 to 2,000. Target to Yakum. Wait, I send some training Echo Sports Stadium now. When you access to a venue, no, now I did to Yakum. Accreditation keke. Bakombo, mobile, I must about Combro 1,500 to 2,000 who come a permanent HD. What you say? We may say coefficients of 7 AC World Cup 2014. We no bet to make promise. We am in a D and one for future Yanche. Near chair. Anke be san dimpenifo ekọ World Cup neka na nko ma na san ko babus nya tua omoka because anke be bre pa se maka kire mu say football na manfo ye edebo omoma na ye de ndie akoye ncheni na Ghana ni bia wode na komedi Ghana football achi ne de isem of us na ye say ni abamabu that is the reality ye mi say abamabu bruta has me ko hwe bo wache and ye say me menye ma adwen say me ko hwe bibia nya nika ye ko wiase nyina gu kansie hwe ya kwan nyina na asese wo kuruma yo hwe kuma se kwan de aye even kura akra na obi fi se ye won kran no ko hwe do me kwa benya kwan ko hwe de aye ko hwe se de kwan na ye ene mem ya koto do me kwa benya kwan tu ko hwe amasaman obi so de ahomache ba ko bra bed se no nan still ye late adwuma mu amasaman kwan ko hwe de tie ena shankafo ne fa ofrimadina na ekọ befa kwesi poku ase no duru awasan lodu na ode akọ because kwan nye to no to fi say bibi say obebrands watumi asiesie into obegye usika no 2 times
ni nyina aka ya kwan ya nya hu but yenye sika ya de komana saa bo na mokọ na manfa hwe ama no esida ne ya de sika komom ye mokọ FIFA ma musika se monje mfanya hu sisie bebia mbeduru bia se osika e de mamu esida na o ma no so tam sika wo se ya sense stay yet to support Ghana's participation in the 2026 World Cup. An amount of 68 million Ghana cedis has been paid. Sika amount for na la sulala na de boy ya na say because akra na omo kan omo ka say ball no enkrofo bi ebe volunteer on beji sika bi enti aye nim say Ibrahim Mahama ekra supporting. Yes, enti ye dan na say sika no enti say sika ne de anka we kra kan say budgeting because ye ankra na omo yiyi omo sika de maaye. So why are you telling us say no aban ni mom this sika ne baaye na je say mo kwaji nkrofo ni sika wie na mo san 68 ni so ana na mami figure ne was 68 million then or say my main kind as quoted was it to support Ghana's participation national team yes participation in the 2026 World Cup an amount of 68 million Ghana cedis has been paid. 68 million Ghana cedis says the is it by the government and I say by the government. Hi. And question and Mimi Busana said, can the finance minister give us a breakdown? What went into 68 million? No? And then yeah, because minimum FIFA, can be, and you do run of 32 no. Yeah, my Ghana, $9 million. And so 68 million Ghana cedis. Na me di mani edi ma bi achi enche be ko pram wo my Ghana yakọ World Cup in predo sen kwadwo yakọ be 5 black obra pe de omo de beto ha no pe me checks no omo chire mi se sika Ghana spend ye no 58 approximately $5 million US. Na yan fa ne say 68 to 58 say sika na ye de ko ye no one mon kire yen say ankwankre bi sika but we no said ye wode akoye nkonta ne sa ban ankwankre sika de nya na we bu nkonta ma yen eno ye mfa nya hwe enti no say ya man sika de a said ye wo ka no me de we hu nkonta bu no me aka ndada omubu a ye bede omuka so mubu nkonta na ye bede omuka because ye kai kwesi ye ntachi kofani coefficient of 7 bepem ne ye ntimi anya solution bepem ne coefficient of 7 we am the be coefficient of 10 na ye nduru ye nya solution ni da sima ka kire odada enti makasa nkomampeni onfa ne nsengu onfa ne nsanke ka football ni ye ngu no kra na ye ne foforo si ye ntumi nya so na ye nyai because boy ya yakobo yi emrante na mokoye na didi ame na so oman ne de yaboka na nya se be na omopeni appearance fee there is no sense in it $100,000 as a nation per player ye bo brass woman na ye ko se woman no ya qualify ekwawiase nyina gukansi enye Ghana ne ye bo no ne yakase bia amanfo kura ba into tourism ne ade ide enye sika bi kura woman ni mu ama Ghana fo anya dwuma ye da bi ye ne ye koye enti ye kwa ye koye no peni sika FIFA de ma ye no Ghana anya bi eni yo ye qualify ko next stage Ghana anya bi as woman no na eni yankasa nso atem ye sika asan de yakwa akoma wo nom na individuals na nipa na kobo World Cup na mo yesen na kobo mo yesen players na ko ye na mkosi akan no wo de yemfa ne so mu nyina kra ye 30 kra na yemfa officials na kan yemfa ne so mu nyina 26 do de yemfa ne so mu nyina kra yemfa backroom staff na kra kan wo de yemfa ne so mu ye 50 saa sika na ye bodi nya saa nipa 50 no sika saa sika ye bodi nipa be ye duonu mpew ne Ghana man na ye te ha na ye bra ye tempenten kwa ye adwuma na ya yere wo pa chi ne watuato na yatam sika no e de akoma ni paketu awi e de diamen en de am ya ne say sam lante na omusi akan dodo na ba ko pe na osi akan okuruma omama ka nyina si omaka mo no ne sika no mo de tena bro kire na edie en won football teams no so a omukosi akan anya bi Ghana won so anya bi na ye ka no kure na mpese beka ha wo ma na etetere no Obia ye kosi akan na individual players na koyeye na oman na boka ade tina se ye oman sa hwe kwadak nations na kwahwe World Cup ye kwebra kwobra sika omanya ne nema omode beye no boka kire se football sika ye de ma football fo a ade
ade na mo do o man sika na koma football fodi yes so ye to sika no ye de be ye akwan ye nsu a ye nyanom de ye ukuko amanfo pipe m kokwe ye ho no about 2 weeks once in 2 weeks 2 weeks about once how many times na Ghana you qualify for World Cup? I think 5, right? 5 times. 2006 you call Germany, 2010 you call South Africa, 2014 you call Brazil, 2022 you call Qatar, and after 2026 Canada, Mexico, USA. Now question I mean busa wonim koswa no pay say World Cup do ya konyina as wo mine. And then you bet me dear see and say you say you nya sadie way every World Cup as we speak now you need standard football pitch wo krom ha you bobo wo so World Cup na ya kono kodo po ani kwa pram the last time we call pram Ghana man soccer of excellence FIFA be man ko hwe kwan e kwan na tutu pansam kra enwura fu wo hono ma up to now no te se enya sam ketwa enti World Cup do ya konyina na aso man eden ene enya firim se rako brani pa nso na no kasa I support you say ye be kan se man aban finance anto football ne yengu football ne kra se du ba bi na on say Ghana ni a wo form ho no dudu na mo say da nim say the system ne tie ba ne mu bia nya kwanya ye di ani di ne machiri no se du ba bia se wo kasa wo be kan se mo pani wa no betra me wanu atie pani bi se ye nim say football na man for the ayeye apo bra mo ma ayeye ye wanam na 2009 and the 20 World Cup ye giye sika wo man ya ne ba pem na me no kase as Ghana minim ade ba kokora betumi de ensesi ye bo se Ghana ye nyade wewom yatia na kan 2008 Ghana a omampeni dada akofo ebo no ho modern afo so ya na oman ejeje ebosia de ye stadium sa hodo polo enum standard ones ye renovate me you know akran kumase upon World Cup hodo ya tamalani asipo appearance fee any group stages amount ye nya nyina no yantumi afo ba kompansi esie embe ne car for kura ne ni standard pitch be miti wonom standard na ye be ko World Cup matumi atam Ghana sika e de begina ma se bedwom hu kontase de sika we ko bla bla na blasters de ne ye Ghana fo ye nya firim Musa ma ya broken heart ma wafa se na lawyer ne wawu kumase ha kwa mko ye masa kum nipa because Ghana wo ye no broken heart no di wo ye e blaster match ya no we ni ku no na masa atam Ghana sika sa akoshim openi ikotwa member na zemanya ntwa mpeto ka ho enka hoda mere maka it's about time say yakobo sa World Cup no ne African Games na moma yenya se yedi Ghana sika wuram se DLFM ne nya sika mfa nkwa omunya football ne mere masam no so omunim se omunya sika emfa nkwa ya openi wudi dwa na babwa ka unyai ubejai o ye business na adwuma ne nkwa ya se ujai enti yentumi ntam Ghana sika enkwa invest wo football ewo mena Ghana mebu no kura ne yemfa nya course football na nka mebu no mo wase mu ni bono kura no entimi menya kwanya na mo mfa so kura nkwa mo no nkosi aka no munya sika no boka be ka just football is in safe hands na hwan sem na wazi say safe me wa fa say Henry Asante twum yes you so onkasa bio say yes say afidie chiwa na wusu asesa woti dam ne yeto na woti akira uhun say but one kasa betena akira ko brani ma de be ye besre mesre Sadiq Adams Songo countryman Songo Patrick Osajimai ena Lustowell nom ye be dwen ne kru na ye nsore ye be form alliance ne abogem na ye kweti agiyefe I'm telling you me pon a me ankasa metwefo me frɛ wonom ye form alliance na agiyefe no ohu amungu no na ehu sa Ghana ye nya football because ye ntumi nya football ne ye form man sika enkowuram e wo mno Ghana o man be boka de football fo ni nya ne ma Ghana fo ho ade ntine ye de ye kɔ ho ne ye nza nya ho mfrim football ye ko ye nkɔ ba bia mo ma ye broken heart ya sanso aboka All African Games Ghana dia pan ye nya wom na mutumi ma accreditation ma ko over 1500 cedis e wo krom hanom a ye ya ba pem samri ye ntumi amunkunta kwabla ne nam krom abo life wa hwe nipom da da fiase na hwe nipom madi Ghana sika ye ka kira wo ye mbehyew obetumi di sika be 1000 no da fiase hwe sika mpanifo ye di ye munkunta o ka kasi ya na he onye wo wete na sam si yetumi chi nipa tu afiase sa football fo no Obia boka ko sport minister okwa ne ya ba ye be yesi Obia beko Obia enkwa hwe me se makaras na me ka kire me wo fast base mag say kofia me wo fast kofia Adams so wan enkwese hwe because o nchira we di wasase obe ye me so yiwani adna ya system uduru ho no mo pani wo ye wan obe ye bi ene nkwa hwe sika we
me se ombu nkonta Ghana ye bedi omuka ye bedi GFA ne team ne ka masan beji wo ye hwa asan koshim enti enkosi ba bia nti dey forget nkonta bu na nyadom bebu amaye kosi ente jabla so entumi amu enye yo penny Koso say enye asamo me nya a football person sir but ye be call World Cup no I think say me ka wo me previous station say wo mu chirechire mu say World Cup no yes ye mfa Ghana for supporters crane free hand ko ye be for mo wa abrochire ho na wo ma ba hwe ne de Ghana for kakra bi na kakra bi no kra no ankran sika no ebe sompo so I even said say sika no was say so na ebi kra aka na yes ade be o minim because abrochire for Ghana for wa abrochire do so that side honko ade enti no ensese ye san cost spend say sika bia e wo hanom na ye do omko and I even said say World Cup no omonko omohye ayi bia ansa na ye diska kwa akohyem ne ade and then no minim de sesa ye minim de omo kan ye no ana me na manti ni ye ana said day because the memeti ye ne say yes ye mfeske aban mfeske bia anko support na aban no ajejeje nkrofo sika ma nkrofo so donate ama wo mu bebobo anu ano na afei no supporters omo don beko no eye Ghana for kakra bi wo mu ye ayifo no kakra bi na be fi Ghana ha akọ enti ne so be catch me say ya boka say 58 million Ghana cedis or 68 million Ghana cedis. Na what are you talking about? E den na mo pesa mo che say o man. E den enti na da na mo da ya na say ntro na mo be twa che in the first place. Ye no ma ye ti de mo kan ye in ada no na enne mo san be kan sam foforo say ya koboka say no. Say na mo pesa mo ka che ye. Kwajo. Wo ni me say. Kwajo ma me ba. Me pesa me bo voice bi. And I know say voice yi mwani beje papa se mebo Henry Asante Twum me aminu ano no oyibo brother once upon a time no yen semtroni I was Star FM and they were kasama for Ghana Football Association yenti Henry Asante Twum 2006 we would have used it wisely if we had an identity the $14 million we had from South Africa 2010 we would have used it wisely. If we had an identity, the $8 million we had from Brazil 2014, we would have used it wisely. And when I hear the football people saying there are no training pitches, there are no quality pitches, I shake my head in shame. Why? Because you share how much? $15,000 amongst yourself on the executive committee at the end of every 4 years. Where is our identity? Henry Asante Twum kwajo. Bako branim. De biaya na meka say some of yen centrefo no. Ghana ye ya enye ye no. Ye mu dodo na ka ho. Meka no kura chiro pre. Me say Ghana anye ye no. Ye mu dodo na ka ho. Ye mu centrefo ni bi. Openi bonsi wo bojam ni nya hwi o opese kwan da on so wuram ye nim sentrefo ni bia ne amanfo ahwe ase ye kopɛ frank atuo ekopɛ dibre enye se opɛ dibre enye o na momu na opese wo hiti obi na ofa ho kwahye ho yes enye se kan wo kan Ghana ni wo fom ti na odwena no na momu no no anso pese okodi bie adenti na openi ade na nya ye wa kire ye hu ne ye kwahye ma ye hunu kan so krali no meaning say na enye se wo man ho do na ade kwa na momu no o pese won so ya twi wura your personal interest politicians here de bia mo kwa betena radio si MPP NDC na oba o yese ho am na mo kwa kwatena kwa yesa ade no enye ye ne a ede na o man anya firi ho ye bia radio station anopa morning show 24/7 MPP NDC ede e pa na Ghana ni anya firi ho wo de bisa ho said den ye won sempie nya wo man mu ese ye ka ho asem akwan ye ye nya nsuo nom galamse ku nipa e wo manyim ye di empenifo MPP be miensa kwatena ha NDC miensa betena ha o mabo James o mo so de openi jiwe na de talk credit eno ani nya ye no kura na ese ye ka na nipa hu ni sa de we na ese ye aso man no yeso ye bo James a ye nya kwanya kwahya ho a openi bisa ho sense ntwerefo anya kwanya ekowura ji ye feni abammu ne ko sen wo de bisa ho Fedikachi Kesman Fred Champon I'm telling you okoji for no nsambe na waka is your body defense emergency fi okroma obo defense me bra pani
ewo Peace FM ye vent se dogo ku ye boa okoye no hu se ade no sa na emfa omo kan wo hye e ho ape no ye fast na resign normalization I'm telling you na bra ku ye boa or resign free hono because hu se ade no system se de ye no ade no emfa na ono wa resign ye na hu se enyiye na ofiri mu free ye ade nti na omo maka na omo kwhye ho na omo hu se system de omo free mu fi because omo kan se de omo benya bia eden edie say me bras Henry Sandu tuma me ate ase say na nya na Ghana mobro hu no na odwene na momu no na opese okogura ho no so kopra prechiri ye besere Ghana ye ni abro oman no ye ni abre pa sensantwefo na nyai amanyosem na ase na we yakote we yachi na we yakote we yachi me pese we kwa na we ba na mso mbedi bie we ye me nipa enti we kwa na we ba me na menya bia die say sa na ye wo kwa schools ni mu political science foi omo nyina ba pe na ba ye political activist na sabi nkwasem kwa nkwasem kwa I'm telling you nkwasem kwa na I mean propaganda ni am hu na sabi nyansa nim ne ye bia radio station ya beto na betena ho ena we ba na oye sei ena we anye sei ena we ye sei ena we ye sei nkwasem kwa ena ekoso radio station na TV station so ye ne ane so san nkwasem we si o mayim ye nka opani mi si yantumi nka because ono so woni interest wo ena ye o man ne sa enso nka ye ka institution na sen ketumi boa ni ye putu ye mpanifo no say omma mu hu ni say ade we no ye be pa hontoma no ye yen enso ye so po ne kankan no opani ye nso ya wuram ye so ya wuram bi because opani na hwe no opani na ma ne bibidie enti ontumi nka no kore adentina sports I mean personality mpanifo am okrom hanam na mu nim say de ade ete wo ka campaign ye tuani esi ho ye be town won we say nansen me wa frase don sama your friend is saying kwado we angel kumasi yeah sama yeah sama o se no kura mo kan yenti emra no mo park accreditation yakọ no o ma fa ma ho yes work up no man ko bi o mo apply ni part 3 ba ko kura ni ho wonya chance o ma na nko because o hit TGF no ka no kre enti o mo mpene enti o follow for wo ma na o ma twa be hye ho na Ghana fo a wo fi a wotie no enye ni nti na wo mutie yo omo pese niema omo ntumi nka omo nya kwanya nka na nti na ye wo ha se ye nka na o man hu ni se o ha se ne na mu na mpanifo ne nte ye nka no mo aye na mo so mo kodam kwanya bidi a na makoma no atom obia be hu ye nyina ye true colors won be hu ye so I see you sorry Obia nye serious. I'm telling you. Politicians need the NPP and this Obia nye serious. Just so Obia about the mine na kuma di agro like what the etimemufo akuma na di agro because we do otifies abe na kuma ekuru say masa de etia na ti Obia bad the obaya na obeye. Me I'm telling you I'm being honest here. Obia bad the obaya na obeye. And then me maka me say politics say you Obia personal interest. Do say me person me your mine ye me person wo wo ba be di sika nti no wo ba be yo man ni because wonim se sika wo ho because wo ba be ye ntie kwadwo nipa don sama mo sikwan no because adwuma mu ye de bia no wa kire se ensentwofo franka na ka se mu nkotu no mo de franka na koto fom and subsequently ensentwo ni bia ntimi nya adwuma wo afi ho because mama ye hu se mo betna radio so criticize no na ese mo ye because mo ko wa na bi sogu manuma na no ma na mo ka e wo radio samete a mekan obi onim no ho ne ma sa adwuma no kra wo nye obi onim so onye corrupt obi onim ne ho so o feel sa de we me kokoya je ma me nya de ese me ye no o man position ne kra onye de bia me ka kwabena ebo asem kire mu enko bia no a o safota FA president ese kwabena ebo a ede emu enwuma nim anasa akontuom ana football mu ana de na kwabena yabu wa oni but onye minim on so many occasions as sports minister and go for push for kwabena nye because unya kwa obeye corrupt into pass stay away by uncroft way you bet na say the sama e kan ya me onya kwan ne ko so wa no aka na no atum wo unyo mambofo Henry Santichum wo first person is so de adwuma ne to voice we cry circulating no esen ka buy na wo resign DLFM anasa satam no mu de adwuma ne ma no na ni kwa sen ka age don sama enti ne kura ni me DLFM ye betena na empenifo no e bia mo ka no kura na esman ka no kura me asinchira ba wo resign oh yes Ghana ni a ontumi nka na asem empenifo ntintina mtea ndi ye ka no kura na esman ka no kura mete ya den
na mpanifo afro se kwadwo di e kan jaya opani meja adwuma wo resign metwe letter man mpanifo se ma resign me nya bio sa na yese ye no na yese wukura wo mudiem na nkoa no ntum na anye din na ye ntua aka na ani na mra na wo nko ho no wutumi bojam de me maka mesi said your moyo man no some of us be kwaso aka no kre songo kan na bebre na fi se bia wotan wo bia nya sa wo aya na opani aya ya wa wo do football na wonim said the football tie no what the one na wo hwa mama ho do bia wo dey just ask yourself say when was the last time a house of folk ne kotoko etumi perform here wo Africa da way back 2004 2005 for house of folk ne kotoko Virgin Cup Confederation Cup ye kobo finals won kran hanom a akra ne kumase has eji free kotoko nsem no bisa say free ho no mo ne dey be pa ne ya football mu bio since then when was the last time kra kotoko na house of folk ekobo Confederation as a Champions League go do money zone kra actually say football no magu no enti sa fi be so ne be kwa AFCON ene World Cup na mpanifo na sore no magigi sika no mo de akwa akudi mo be tron baby na braba na ye bone sabe enam be pra se free niti ana meboa na wo enam niti ni nyina pros me share se free from de akọ asat now ye ntimi nya players e wo local league emfa no presenter Blasters ye nya bi because empanifo me koma de mebu no nti do ni mbo kakra no tu kwan no kọ na World Cup ye koye de bia meka se Ghana team no frefre kobo na eso pa ye de no frefre kobo pa frefre kobo wefra se team no ye local league no one pe ono krampo na ma ompezo me na dabio Benjamin Asare hwe ka denko nya bia na I'm telling you statistics game pra enko nya bina onya bina no mpezo mo ne ko keke o ka kaje sia ye boa openi ye di akira mba ba chi atum ye ba kwaso aka ne kra na mumu no Ghana ni bia no fa no tumbi wate na sports presenters no me se me pon me frɛ listo we na ye ne Sadiq Adams mo ye be kwaji efe ho na betumi kura ye mpushi ko mampani na so na ye football no mfa ne nsanka no moma na ye 10 years aye muma ye nya ye kura ye ntumi mfa esika nkoshim na oma ne ndusu na nipa keto bi ne de men sabe mi hu ne se nyansa bi anim there is no sense se Ghana be boka na ye nya hwe ye investment omla ye boka DLFM ye adwuma na se be boka de adwuma na ye ne so mfa so ne se mpeni for two radio no yes ye nya business e moka nti wo ye na boka na wadum no enti ye ntumi magye efe no mpeni for mtete to ndi men na Ghana moka ya kwanye bibia e basa ekuyafo sikasem bibia e basa ekuyafo na ba ye nyina aka senso ayento na nka ba kwa diskana kwa koma ekuyafo ni di yakura zanka sabi nyansa wo de odu ekoko de odu emo ene abura wa bra wa tempenten kwa bipo bi so no nka ba diskana kwa koma ne se wonyi no ne na busua ni anka nyansa nim so bi osi aka wa mono ne ono boso me yetua ne ka weekly koko bi sa ho se Ghana places ya aka wa mono ne no yetua mo ka weekly obi weekly salary bla kwa bna 5 billion e wo kroma ne yasa agege ahia fosika sa akoma no sabi ya dwene no nyansa wo openi yen free Blasters am so ansa me du ba bia e be ha dwen atobro ayade ko wakrata mo boso no ye de ba na page on live on Facebook, live on YouTube, ba share link down enko so hema inshiraba kwadwo samebi takrade kwadwo krum twebewu de hye kronkron kwadwo obrenie yenkwae ba ko bra no pay ko akata no nsem no de aba edoso a na se de woni mu na ndo ata na say osoafo hwe o man iskasem so otimi si form na o man Ghana enfim pimieni adunum 2025 akwamabo sika eye budget no esokubu konta na afi nso afia ya wura mu no afi ne ya pa mu eno nso eye media budget no ehun sensem te sen na o man ye kwe ni manase ye san ye chintem nanda osoafo hwe sika sem so Dr. Kesra to ba forsen adwuma ko enya na ba sama hye dwane ko pie mu na oba daily graphic wakata na obon home na ne say truth and accuracy every day na odi apa na sama super ni say half year performance best in years, revenue on track, spending down, zero arrears, interest drop, finance minister enti odimia for Dr. Kesala to ba force ndi chirim se yenka nkyere Ghana for half year no wo hwe afi aye wura mu ya efri opepon bosome ekwapem eye kitawunsa bosome na bibia de din omen ye ho atoye papa na kura ne say sikasam efa etojeje ho no bibia de din eno achi sika ye die no eye fine sika ye die no
ye ni sika basa empanifo no spend sika on wise rentino eno so akọ fine eno wachi aban de adwumayefo ka ende de contractors ka je say o matua US ni nyina eno wachi nso interest nso a Ghana ni ade bia bo se yakoba se na ha na bebre no eno so what say who asese de o ma ne de nyame anim nikure ni yakasa Ghana nye ya na yeboa Ghana yeye nipa ho atono ma anim abibia ekonanim edema Ghana de hye mabura watumi didi emen ma bibia konkan edema Ghana no pay daily graphic wakata no ode mu sensem aba abeto egram na wo yakata feta so dumiensa e wo daily graphic wakata anim a Obama ne say demukuma na kasa kirem say saa sika sama de bia da edema no ya yeye Ghana ho atono e wo henfa omo bi say saa sika no e wo hen omo de yehunu say ye bukum enkrata so keke na mo mpa se yensi fom na Ghana ni nka so na de me ho atome aka na metum de na metum de peche ya saa nsensem no eya na omote ya na mo ho adwiri won enti omo de enkuntabu andrada osoafo hwe o men sika sem so yesa na hene ko kan ne de omo hu ni sane ne bobra ono ye nkrata na waka na mo mpa se ye nkofo ni pass tena mu de openi emfa kra no pay ono so nsensem ode abetu dwa wo daily graphic wakrata no emum na uba katafeta so aduonu am Obama ne say economy on sound recovery path intimika say the doctor kasa to ba for se kirem say Ghana sika 7 de yemianum ne yenukure ni na wu kura ba na da na pen so na oda kolebu agese na intensive care unit na oda say oh ono akura so to me nante kwacho na aduane di abibia ye fine tize de Ghana ya so de sika 7 na nyankwa no mpene be nyankwa na izika o na nim zezi o kirem a no mpene nyankwa enema betuem zezi ya no mpene to me nante koba bibia ye fine na mo tell them say ya ban no de sika botene 1.7 billion US dollars esi ho no mo say akra ni kumase kwantempo no nkra ni kumase kwantempo no wono mba bisi sika no omo ba ho ban kotira kra ntumi fa ne senka ekopim se mpanifo ba de kwan be ma contractor obetumi aye ho adwuma sika no matwa e de esi ho no 1.7 billion Ghana cedis e de ho ehumi se tre na bandi sika no oba modern ade ma contractor sake we kwan no enche expressway ya kokumase a akwan ye mienu ye firi kumase ba mienu na ese obia ne nyonko monsa ho ne ya ne yakoye ne mu no enti monkoma koma ntumi menche bibia be ye fine e de moment we ye nsema hodo no pay daily graphic wakrata no ode ba ebesom yen yo de me de sha me de na say the Ghanaian Times na me de sha se ye nyina ye nim se o men ya kon homasika no afe efa de no na enra Kessel atop forcing wo your man no ye photo samfo ode ebetu dwa na ninsama wo kan ye ebi na the Ghanaian Times o mode abaye wo mo se ene buses foforo kra bo man yi mu na afe so akwan no wo mo se bibia ba betuto ye no o man no yakwan no ene wonam so na artifact na twese wonam so wo sanse ye nyina mo ahoden so enima bebre na omudi hihye mu na afe nam so na enyina ahoden no so etumi egira ne nan so wo se we ni nyina beboa ama o man no ni nyina ye pese onyini eba ne se mpuntuo eni sikasem mu a ye betumi aye no Yera Kessel atoforsen e de abetu dwa se ni nyina na beboa ama o man no etumi enyini the Ghanaian Times hokro na ena edom kuma no ekasamafo ana se dom kuma no ben dini honorable Alexander Afenyo Mackenzie wono so wakasa na wo se ene budget ni nyina ye bekenkan ye no se de yesi akenkan ne no na wo se ayete se boring bi asa wohu ni se hwi enhyeda enim eno so eda the Ghanaian Times mo a chese eno so abeto hanom na narcotic omo so ede abeto dwa se enima bi omo susu se eye enubone na chese yahye wo fertilizer mu a chese nya asem keto abotomu ya enya asem keto eno enam so ma wo mo akere enipa mienu a wo susu se wo mo nam so na ede enieme aba afe so ene eyade a ehun sam bebre
ena ewa hanom na wose aban no 20% exercise duty on local fruit juices eyade aban no watumi eye free ho akese ono ankasa ebetumi aboa na etumi SCP esita so oman no ebi a yepese eye juice anase anodie yi bia eno so oman no betumi aboa na ya ankwankokra amfa free amanone eno so ansan amfa ma oman eno eye the Ghanaian Times ena trese mede esi na ofa atwaso Yantwa kuwakrata boso dwumadie ni so na kuwakrata ne yifa to moden seminam na daily guide kuwakrata no anope yo den sempina na ode abam na obo no ho ma ne se Ghana's favorites in newspaper na anope yi obehwe oswafo no na oman oye ye photo samfo a chese bag ekita no efe pam we na mo friend say victory bag no we ya agenkwa budget fine pam na efe ena wo kirema wo hwe ne tie na boni minimu na donko in fact mo office ni ho efe pa na hwe special na bibia yedin na osi media budget review no additional budget for 2026 as government targets more revenue intimika say ni nyina ne say endra da oswafo no he my Ghana yesika sem so me kire photo samfo ni nyamfo Dr. Kesa atoba force na to my Ghana ade hye nyina nim say yemfa ntumanim wakata fa to so miensa wo daily guide ko akata nim say say emfimpim yenu ne ade onu nsia akwa nim no aban enkoje akwamabosika bia bio de atobatu dwara da nenu a na de nam enu a na de nam je say obaba jeje to no kama eto na ewo ho no obagege ni yie o ma ho kama obi mfitie eto no to no nkudi enti aban no so hwe hunu say obeya na asafo no ketewese say beya wono medo so moro so na o man sika o man ga na sika yenni ne basa enti no eno aboa masika kakra be o menyana mutumi de yenwuma pi enti say de enya de aban kwatwa sika afro bia so 2026 e discover ne baba ya kwa mabosika na momu no eto agege no mbayiri mu behye mu kane kama se beya o menya sika e de abo o menye ho bra e wo beya bosom beya de say enum sian ya ka wo yanim a afi be kwa we no mo de ayon ne manyina kama na o men yetimi akoyanim na enya semukuma kra Baumia ene Ashanti MPP executive ene omuhia omu kirem se Dr. Kesa toba we nya Kesa me wafa se yi chama wontumi ne to akwatwi enti ne zade aye no mpeni zabe kan ne ntia na kan to enti ono azese no obaye frankatu ne mempia mayukuo no ontumi ntina se no ne den nom na chama wontumi nansa wom na sabe ntontum ntwa ne motu amu boot enti no okwa akwahia MPP mayukuo no wanum penifom wa sentiment no madi wo nkomo ne no wo kwa do mefa so achema wontumi wo mefa aboa no na eye anya hwekura no emfia ye da no so no betimi o mayi ni nyina mpo anase o mbehwe anso amana na ja ono so ebedidi kakra ofie na se de obeja na mansion pa okuma so na condition etwa ne ho ahia na senior man ekonsanwom na one sebe emrante wa wono makobo kro no enkola nketenkete totofia na mbetwehwe ne de ede adea se wono kodu wono ma senior bia ni mu ana senior o ana agrada edi ho dance ya senior ni mo hwe odu na afi condition m kodu opening forget ho kra won champa boy ezu enhye bi atale na ye blue color na mboa ya mpa mfita nhye ena nya de keto de obo jemza chama wontumi de zede ya pa de ho senior pa ne tapi ti omukwa akofom ho adwen eno de omfom ho adwen de besin zeba besom mate nti omukwa fom ho adwen abo chama wontumi ye easy kra na eyi dom kuma na kasa de afandra sa media budget na hono mu kirem say omubuafu pa omubuafu ana omu kirem say aban nkomadwetwe ode fa osofo hwe sika sem so ndo adana budget review no na say omen ya adwumaden sika pi na aban nya mfaso egu ho no ma yede bo oman no se ne sa physical surplus na wai yei enti oman wo sa physical surplus sika pa ya nya na bida ho yede bo oman ho bra ene enti Ghana fo nya adwumanye say no kura mpa say oman sikasema koyie meye wo mfaso da hode a mo twen de yen mo fa miam yenwuma na Ghana fo makọ school akọgi nimde ni nyansa wo mo wa bodin krata tiri fie mo koyie adwuma tidam kaka kane de mo ne mo nya adwen ano peye no ho sensem daily guide kwa krata no ensa wo abo ano ni nyina no eni ene de asomwe The news center ena mede etuaso na ene edaha yewra kesel ato forcing ena no paide wohim nkoa na tese ukọ baabi a ono ane din ena yebo ena wo say oman no ene esika ye use no oman ni mu no chese ye na expense dicha no eyade a wo mu ateso kra Ghana cedi no wo pepe aduasenum atwupo nsia
35.6 billion Ghana cedis and o mine ya kon humasika anasa o mine no said ye see edisika anasa ye say sika no wo motumi akora na chese ohwa budget ni mine sam na omoka wo mde nka ye de na yeso no ye ni say yampa say nyampa ye wo mo a ena ebetumi atwre afen so esan so eda ha said ye na ofa e kana said dom kuma na e ka se sika be no mo so moja to ho no ene doctor Kessel ato forcing was see ene sinking fan sika danchen ya chese ya boboa no te se de wadi dwa no aton no anya mfaso no wo ma yi wu no was see ene Ghana cedi no 15.6 billion ena chese o man no yetumi aboboa no a eno no eda ho na mekwa medwom tum se eda ho ye da sika no wonya mfaso de fa boy se de ofa ken na emabunu no yentumi nya adwuma nye na mumbie companies ahodo yi ekwan yi munyama ye na eda ho agide wa ho ye beda ho anasa besebe na akoya asem enti we no nkeda ho sei no nanka mudi aye bibi na ye hu se sika na eda ho no na mudema no ka se eda ho na sika ni ye hu ya temamufo no pressure da yesu pressure eda yeso ankasa sanso ena edom kuma no so wo mo so de ene so mo ta akira so mo bo nsem egu ani wo mo si media budget no ene ya de achese nkuku afeli Ghana for papa se de Ghana for no enema ne Anidaso se ye betumi ate na afeso so yetumi ehunu no nye no ena Ghana for ehuni enti edom kuma ne gina Ghana for na emu no mo kasa se media budget na afeli Ghana for papa enti no wo mo nko ensan emra biem na de sanso so eda ha ene se auditor general ena chese waka achre NPA for set womuntria ekabia womono edie ema NTL yeah National Technologies Limited womo de wonka $2.6 million nti Auditor General ashe se NPA for National Petroleum Authority womuntua na womo emfa ema NTL for na asumdue entumi embra na mesanso so etwaso dia na The Chronicles ena mede etwaso na The Chronicles no ensama ewomu no mejidi se edoso pa na eno so eda hanoma kwadwo oponkroma wono so wo kire mu edom kuma no no se ato revenue anasa niam a ojeje ye no was it deliberate was share that target na no work no ye chese ye sheda na chese wono no wo sheda etumi ye na The Chronicles ne de ensem yenu pe na da so na wo mu se kire mu se any American dollar no 1.7 billion na wo mu eyesi ho na fe so kumase enkran kwantempon no wo matumi ede asiesie na kwan no wo kwa na chese no nko abe 7 hours na unuri na ekwan yi wo yam hyehye wo nsu no nyina gujam ya chese nya asem ketwa ekwan na protect apansam se kontebe no wo ye ne hwienye ye enu nti no wo mu kirem a na chese ne akonhumasika no mo motimi abomoden a apesika American dollar no opepe baako echepo enson I'm a pepe baako echepo nson 1.7 billion US dollars na womode ebeye kumasen kan kwantempon no The Chronicle in some of the buyer yantoa kwa krata mbo so dwumadie ni so be na yemonwura mu the delegates kwa krata no den sempi na aba na osan ho mra ne say news behind the news na no pay asema de buyer so ne de ano emu awirem na mom no yeni kan anti media budget ho sensem free honom na demkuma no akase kirem say wo hwe andro ada oman Ghana ya media budget review na to dwa e ma se badwuma oman photo sam for Dr. Kessel to ba for the betu dwa nom yam fan to Ghana fo anim say when the empty kura just say we nim we sabi tira enka e bofra sabi apro no empty abakura nim omu kirem say enti we na mbaka kire say mo be say ya da je wo manyi say Ghana fo nsin kunwa na metie nsema mbebe ka kire ye ni we ade ade na wo budget wim omu kirem say sa media review budget review ni de amenum ni kure ni wo mo ne de omu hu ni say sabi nka wonro mamfa metudwa kura nkaye Ghana fo nya hohwe fa suo bia nse de ni so ne ade ade anopai ho nsem aba abeto edwa nye easy kura na enya easy kura na abeto dwa say NDC suspends Kaswa chairman for having sex with MP eyabrofo
NDC suspends Ikaswa chairman for having sex with MP. Kwaka tena ba man na ode nipa benufo ni na aba. Edi kan eye me wa fa se ba one ye mahye betwani. E de ma de hia wonom wo. Chese ne awutu breku east hɔ ya oh. Na me wa fa se ni din de Felix eye na akoyo okuno. Nifo ni da ne ho efe pa. Kwaka chenanim no osre. Na chairman ofosu adware ona ye wo NDC. Otitena ni edema wonom e wonpotem honom na kwakata ne kirem sei we na ansa na mfimpim ne aduonu ene abatuo mu no na ye sei amanyoko ne pa obi obeye mase bedwane wakotu franka wani samanyoko ne dim na ba ne sana hwehwem sa na ekosi me wafa ase ba Felix na akoyo okuno so na onu misa amanyoko ne se na chairman fo ne wotumi pa bikwa amanyoko ne nkra bata ne nyina ne chairman na ye ne dia Oma mpeni kura mfa no. Omo na omo ye otitene ni ntidi obeka bia na kire din. Enti ba sa pe ototo me wo fa se ba se na akoyo Felix okuno se na yisa ma se badwa kunya na ope on se okay fine. Ope dia we no enya asem twintwan bia sa. We nya twintwan bia. What ya say we twintwan bia. Enti share kitu obi pe na wo ho. Ti share kitu na so sikasema na so dabi. Na den. Na me o disika to mprada. Mi sika o me ho bruta. Usika me de ye den. Dabi. Na mo hihye ni. On se ho ofe hwani aba dejedeja he otrim se tichira homa oba ne anim ye we so romantic saka ho onim meboa na mom hihye ni onim se dibrese ma hye badwani de wo be sanya tumi krata sa wo kwa mo ne kra na obi akra nsa chi wo diplomatic passport na che se unya ni paketwa enti mesere wo we de kude onim manage ho pa mpese me no wotena na yatwempuna kakra na me mo akwanya na ngunya tumi na obeye mahye betwani mo fa se ba no so hwe benku hwe ni fa onyi sika entini se mpeprekire de agya benden we de se akire din azigiri na se ba bonte be ha dwena azigiri amade a se we de ye kutwo ena agya o kire mu ache se oto no bo ase na se agya wofa one kekan so ade na kura se ebe ya adwen de anka mewa akura ka ho bi se medikan wade dada na onim se yenkra mu fu so de tumi wale bebere kura ntino pese me wale bi ka ho ene ade a ena mo fa se ofosu agyare ejam wo fa se ba ono anu masemu nya me na meka ono abeka ye kire Ghana fo se no kre emra na wo ma no tumi no ojam wo fa se ba ma hye bedwani etumpam ahemre no wie ye no osan de wale sam tu nanim say de ote in fact oye kama pa anti no pese wo wa no because de we pa de etumi nya one day show pese otena ho da ne nkwa na nyina odetum wo fa se ba nim no kire ne se dabi mi obi adama koma sam pese me wono ma no ne ono se ndisi ona mpe na wo se saa eni wa ha mi o de bia mekwa ko hweva ne saa eni ade because very fit o de bia man memories ani ade enso be ndey eja wenya mehye bedwani awie na se wo hono ma na onim se enche eni sama yoko no so tumi atofom enti eden a e ba be preacher manship na ade a na ba ne saa na me wafa se ofosu ajale kirem se se obesen akobiem akoye chairman de amani sama yoko no na okwa no watetete se me wafa se mehye bedwani na Felix na akoyo okuno ono no akwata ni pa afrachi ena mbako atia ne se o ma ne kwama ono nsa me ye chairman bio no se watwia neka asema ono meke watwia neka ade wode ne we dia wo kwama na junso agu mu awia wo de makowa kata ne mu makoma kwa kata ne nsi ne si wi a wa bem wate na ensam no emu awirem na wo kire me se de ade tie nie mia me ye chairman na me so wo nsa ma wo nante ye ne sabi de wa puto na afie ne afidio chi so de bom me ma so wo nsa mo ne wa ya mahye bedwani na ma form alliance ekon atia me de a nukure nie na onim se ndi se manyoko no so wono mo nkura bata waka so ne potem ho no wutu breku east ho no omo kire me se omo platform kese ye whatsapp platform kese ente wona mpanifo no edu om ho nkomo ena chairman mufu na okofa ne nsa si ni whatsapp no ho no menu no so ena o se mpanifo amatwa ahia mu yi nukure nie ne ma bi koso hampa wa manyoko no na sabe me de honhon se amewukwa mamenka na mu hume ho me na mu ana o kire me se nukure nie me wo fa se na oku no eye Felix na akoyo onim se ne ho ofe na nukure ne se mena wo petum bo modin agya no tumpam me ne dae na se no kan na kura de se de me ma kasa on ne da no wo kan ni pempen wo mfra na ntoma kura me na de da me se ka je ne se me wa no na wampene na ode mirika ekwa gwale ya nisi ne wa mono ne
ɛna ɔno Obia form alliance amokutia me ɛna nsa na nkomo na mtwetwe ye nanka ɔmo nkwantem ɛna kwabla ne baako ɛno so bɛyɛ azigi na no koyɛ azigi but na ɔmadagya na bonte na mama azigi we ni de ɛyɛ voice audio azigi ɛna azigi ya ba bonten enti azigi ni ba ya pena eduadua mu sara nim sɛ sɛ enso no ndisi amayoko na tana kɛse ne de ayi yema pa former president ɛwɔ ne ba bi kro Jelly John Rawlings dia to so ɛna asɛm ne copy atana kɛse na mo se ei ɛde ne atete yi sana tia dia chairman so be petumi na so tumi aboa na se in kind we be kan say in kind wa kwoto na ya se donko dia amayoko ne wamra babuso se yi de o ma suspend me wo fa se ofusu ajale se no onye ni se otitani biu o ma tu ni se banche na se de ho de ma ya hye no se na ndro mo yo ya kire na nansa so mo yo ya kire se no on samra biu ono na mo pe de se I see one time se me nim de yakro yenim de yakro se de aba no o mo kirem se yemfa ntoma nim ofusu ajale akoto aso donko ama obi kwa na be ya mahye bedwani ono aba be kenti AMD se amanyoko nim retia o ma tu no motu ni se banche me se nso ho no ma ye pinsu anope no we ye nsema the delegates ko kat na boabo na o te ba ye ntia ye nsem yompo ka so se ho nyina yompo ze de ya offer me chese asem no ho ehu o sese enti se nipa no if she's not even competent woni na da manadwuma onye ebi kura woni like onye competent enough se bia obehwa ade hye omo ka so aba because of say owo like me who said the missing front ne kura sem ne say Ghana system no ho ye obi a fa say protocol na menim nipa ode ba o man nim and we continue to say Ghana no so oba akopa adwuma percentage wise no 90% likely say just I want to know that na oda adwuma no ye be man ko ade a in kind a whole MP oba be pre MP and no oba be candidate ba be pre so obenya MP was such a man ne da if she is competent or not no it has to happen from the horses on Ghana you know and someone cross wo mo and then 3 days na ye can say ye disika rewura politics enti nipa ne ba be nya tumi ni wi a e wo so wotenika and then this is what is happening enti sika sabe mane me ma chese o mo hyemu a chese wo mo hwi wo mo ho anya sa wo fa so benya kompo wo mo nyina ha ho na enye no kura ne say se no e ma na jatum ena mema no so dada nwumaku ano so ajatum na de ema no kura tumi ewure pu mema ni enti sa na ye enti we ne ye se no me wo fa so ofosu ajale de o mo trim say o won suspend no trim say on sem fata say enye so wa we ne keke o ma no tumi we na ye exchange of services power exchange of services so uni me say sika legal tender for goods and services enti we so ye MP position is for exchange of goods and services. Your friend Ayasudonko. Into Ayazigi in voice and your video. Ebu so aminto aso me the source na etwa eso na ene edaha buffer stock case na court na ehye attorney general sa won hwe na afenso so wonye ensisemu bi esesa woye na entumi mu na ensem no wo muntumi eni na me ne wo kasai yewra kesel ato force nenu ada wo kire mu esini ta say nyame yadom afimpim mienu ene adwonu nso 2027 budget a wo mu ebewridi na so man na kon homesika no wo mu behwe na afe ensuyira eyiri nkrofo fa nkrofo ne mebubu dan guo no wo mu atumi atuase enti omba yi sika bi ato afimpim mienu na afenso so adwonu nso akon homesika nim na no atumi aboa na atumi atu ensuyiri no ase eno so eda the source mu na ene owura afenyo markings wono so woda ha na no pay se akesa ato force kan na afenyo so akanta eno a ena chese etwaguo woda ubo krata ahodo nim na wo se 2026 budget ya chese ya media budget wo se hwini ensema modo ma no kanyina no ensuo bia enyina mu achese aye empty achese hwe enkoso ewo budget ni mu eno so eda ha ena yewura Frank ano dompre yesi ene ewagina mu a wo hwe na African cancer entokwa wo mo hwe na afenso so wo matumi akon na wo mo de etu cancer yade no
asie no eyade a wo mo etumi aboa na watumi egina na wako saade no etumi aboa eno na the source de ba anope yamfa we entu yese bo ko aka tambo so no sane monwura mu what the daily searchlight what no touch ne ko na no pod ya ba na wo kire mu a asema supeni was say stop a year prosecuting the opposition afenyo marking demands from government attorney general it make say the nyam for Alexander afenyo marking demoko match or my Ghana match be dwafi no kura yen so no na oye match be dwane e demand de hia wanom ewe futu aka say kire mi say ekwanya eye o my Ghana aban lo ye pani no kwan so eye osoafo no he o my 10 ne so etatai eye MPP amayokuma ene nipa mu na pan mu no yade mu hwrempam enti obesere no ma tente ne nya dwuma manyi nipa no se fata se be kodam a yenhwe na husuo ni particles ne de yemwa enipa no onse fata a monkyere na mom se koba se mode se ne ho tan amanyoko ye pese yekuti na amanyoko di a emo man ne kabinam kabi hyehyeye no na sanso na kanofo letter must return it to account majority leader Mahama eno no nti Mahama yalega ka se kirem se eba pa kanofo letter ede na oje yama wudi be na se wonum se wontumi mu nkunta oje aye den ya tem Ghana man nyina sika sema hye won sa som finhia nson na wa wie na bra bebu nkunta kire Ghana fo a aseme ma ma ko ate US akwaje tumi krata so pese otena ho we ye mambosem a sabe adwene bone pa na adwene fi okwenefo latetrim enti osere no o mena fie sabe se wakodi di bra mfia nson na bebu nkunta na mu dia na sa di be na ukokwaje bo wani asena so mfa so ne sen enti majority leader chirem se kanofo late omra fi we kwa hu hia se nka ba kwa den krata akofa no wa na se otete na mo achi ba fi obobu nkunta akire Ghana fo na sika wadi no otu aye ka semasa woni sika nso a na ja oman no egu hu fi a na wode yakọ gina mra na waje mpata sika na ja wa preparate nti ekire din nti we yensema hodo no pay no the daily search akwa no ode ba ye na ayi afiba endra ne birthday bi ode ba ye a yentimi anye no and pay wasa to menkra say wafi birthday no nti mesrew man sorry kura na me hu say wato menkra say wafi birthday nti menka hu asan disa me sorry kwa adwuma wa bi di mfia no menu me ho kura nti senior me mo first two no na de aka ne fan chef fridge mercy be ka hu asem enti we no ya woda so nko ekwa ma me wo fa se princess Elisa da kwa Boateng ene wanya finhia du ba ko enti ye ma no happy birthday ngopon ya ne kese osoro ho bambo ene kwantenti ni nyansa etrapon yankopon enfama no wei efri ono wankasa ne mom tesi penaman yene ayo nia ba test Jemfi there is a Jemfi no tie friend test Jemfi into ase ne baba ne den the princess Elisa da kwa Boateng ya menhira ne pina woda no onye ne sonko ekwatenti ne onyine kire na no pai abusia ne nyina esre ede amanom na wenso ekwa de ama ose ne wife no Mrs. Comfort to say ose may God richly bless you kwatenti ne onyine kire na pai esre de ama yakopon mo ho pan no mpagya enfra atomu enko atum wei efro no ankasa ne kuna ne den ede Mr. Yaw osei ene ose ne wife papa bi no do aje say otene so na waso de ne wiase nyina be ne de Mrs. Comfort osei Nyankopon de afa ba kwa aka afie ho a onye ne kese kwatenti na onyini kina busua ne nyina no esre edi amount happy birthday once again to you me wofa se ba Mrs. Comfort osei wei firi wa ho kafo Mr. Yaw osei na osei yemfa woda we no yemfa so DJ Hitman yemfense na dwumadi aka no yento aso inshaba kwadwo sambi ana fenko so hema na pay me da se papa samudi ko wakata mo boso no e dia bedan etifo quick commercial break ye basisi ya Yalande Ghana Dwadi for Mumbrenio Afiwe Pram Beye the dead on First Trade Pram Traditional Council and a Center for National Culture Greater Accra Region under the auspices of the Ministry of Tourism, Culture and Creative Arts Ningo Pram District Assembly Edi Jumedia Yatudin First Trade Cultural and Food Festival 2026 Bro Homo we ya we are entrepreneur Utomadia we are Jedini and our business owner and Yakwenya now ba Ghana Dwadi Park business opportunities exhibition and shopping and our music and arts and entertainment. Wo de dwano na yesanso bawo nyompa. Ne nyana yadi brawo e wo dwumedie yase. Anyontofu akugu dan de. Bebre kwa dwumedie e baso efiada 14th kopim kwesiada 30th August 2026. Our Pram Anglican School Park. Yanda mo bia debut. Sanse e 24-hour economy market. Upe chinchemu bia free 0546 178 274 and 0548 918 116 for partnership registration
and sponsorship. All social media platforms for updates at Fast Trade Official. Fast Trade Cultural and Food Festival 2026, celebrating African trade, food and culture. Minia femme waso ene umre kakra na menka Diofosu Plaza Hotels 171 Trail sa wo baby ye meetings and conferences are anyhow because Diofosu Plaza Hotels were very spacious conference halls are a state of the art se ekomdo na wo baby ya obenya duane a emu de ne mu ohwam na pomudi wo mu adi ana ope ensa papa betre abodwonsa ya so bogu mi na se ni pedue mu nyina ba yo from anom dia menhwe baby a said Diofosu Plaza Bar and restaurant. There was swimming pool, gym center, salon. Yeah, a mema any man you know to Mrs. Wantrini. A modern event center. Yeah, very spacious with a beautiful environment into musical shows, weddings, christenings, parties, and all your refreshment programs. We've got you covered. Memory fee, weekend piano, live band music. Yeah, Ahomikawum, nebe shekiu amoniaje echegusa. Oh, Diofosu Event Center, Diofosu Plaza Hotels. Edai papa inipadem a buso into Saope hotel accommodation with a serene environment. Ya ubenya wa sumdrie dia. Ye bia punama afeye wa 1 bedroom and a 2 bedroom apartment. Ya ubetumini wa busia abetinem for a limited period. Afeye sheshe Diofosu Plaza Hotel. Echwa kwan ewo obotan so ene atechem ya ni nyina wo koforidia. Ebrin so behuyen wa hwase. Ye ne fire service station no ene din hwani mu. Se wo kwa denta. Ye wo frafra ubetumi afre yen ewo homa yiso 0530458834 and 0207979461. Email info@diofosuplazahotel.com. Website www.diofosuplazahotel.com. Diofosu Plaza Hotels, where luxury meets comfort. Cleanliness is next to godliness. You are right. Yamin Pefi, if you so je ediyade nam. So do hunia woni yade any problem. Cholera semni na eye fine deba. Inti efin kwachi and now the solution is here. Lakat Waste Management. Oh yes, Lakat. Share Lakat Waste Management. Providing reliable, sustainable waste management services. Wuhia bia. Lakat ya antifi inti ye bwe fibie fitan. Number 1 waste management provider. If you send something in our Twitter, Sano Bieka. In fact, the expert in waste disposal nankasana abano. Among 50 ye yopo. Who fin wako who awansna. Mosquitoes are vanishing. Interfering kakapenina away. If you nyadipa, into Fawubabo Lakat Waste Management. Ninkipo Ghana clean. In Fifiemu Estate. Stores in Menim. Quainten Bola. Pia Lakat Waste Management. Clean shabu shabu. Offices, hotels, restaurants, hospitals. Bebia. Lakat Waste Management. Ejumera bema wire clean. She omu trash bin ni ye papa ni biakasa. Size bia muhia. Inketwa kesia mu akesie. Inti fie bia mu estate stores, schools, hotels, churches, factories. Bebia. Lakat Waste Management management. Ne was for the whole town. Achemubola same way jume biafa. Say ya biwo bola same tie juma na siye with fleet of compactors. Innovative solution on time pickup, app-enabled tracking system with SMS notification partial. Bin lift starting at 65 cedis per bin once a week. Lakat Waste Management. Ewa hachu Mabe Junction wa near some J Hospital no. Utumi free office number no on 0598 610237 or 0543 190 346 from 8 a.m. to 4 p.m. on Sabekayen. Email yetisian@lakatwaste.com. Payment short code with Momo available. Lakat Waste Management. Ejumara nankasa na abano. Kroma yefe infimfie mu ayeni. Estate aye yopo. Hotels, offices. Jeni efitun kwanta ya pai. Obe reduce, reuse, recycle. Amaya enjoy better life. Jewa bontin won fie mu. Bebia for waste disposal. Ubola garbage no ehifa na eko. Eye Lakat Waste Management duty. The services also a perfecto. Into the proper waste management na to awono. Ama 1 to 2 boilengu basa.
Kofi Kinata experience in Tema. Friday! 25th September. Venue. Forecourt of Chrome Pop Community 9. 106.9, 51 minutes after 8 a.m. here, and I pay Anidaso Wɔhɔ. And if you're not pay, you're the kind of eba. What would you know? Yeah, air cost or brono, what is so, and Patema Wono. Once a walker, nothing penny for a to who, and no. And I pay. So now my old friend is 0593406565. And I pay your budget no and ye can. Now me adu my drada ebe ye be sin konya na fe budget no ya ba mu atotomu adi bibia atoto na kwam papa. So 0593406565 0534050199 and I pay we can and say good morning. Kojo mama fa we. Morning. Number from Patrick Frost ye hu ya pa. Patrick FM Mkase Flash Ama Washington. Mami nti o kana wana pay. Patrick Shama Washington. Ye kwano esro ma nsu ato nti esro mo metwa so my seconds ni yenye nsu be 7 months ni yenye nsu 5 mba ti ebre na de atosu bi metwa to okra ya mesrew so uba tema take nanim ho mo free side vehicle and about ma take nanim no once mo bie car park bi ho mo na se tractor driver no se do obi si ana so bi we be park no we be car park no or the ties no aye sa yinu bi or the so say de tema temefo na be ye tema ka bi am park ho na park ho amna bi su da ho na ni 3 days ka bi say ye nam sa de na so ntie wi su one lane no free Accra eba na efresi ya be fa overhead na San William enam sa de na mu say police no be bubu ye omo ma ye fa oba no pain kofona chanto cement omo ye sa de ndi atisi kwan no e je say ono ma krosi sa kwan ya fun fita bi say ya o pin fa side na e da wona so party fani pan that's it. Right, me so me that say good morning. Good morning, brother. Me ba chef for say I'm say ya kwa bro no menu mami nti na problem ma mami nti brother adi bi ha mi o bi say mi say o man Ghana ya wi ya mrantie ti say o mo say o o se no mo yo muti ti say me mani na da ne ma adi nya me pe ene si a o man e me ma no mo ye to do mo go mo ya ani si ene Ghana ti say me mani na bo muti a si chance ma de brother ya me ti wani o entimpedifo no entumi sore enti asa mra na ti say o sia me mani je ti aboditi abobọ na so ma si chance ma de brother o ke bibi fa ho wate ne me mani say. Okay. Right, yeah, so yeah, that's it. Good morning. Good morning, Black Brown Apple me. Me pa chwa me hu ya papa apa na pe o kana woman minti o. Ma minti o na pay. Black Brown de bia me kan de bia me san kan biom. But your street lights and traffic lights city ARS airborne bojo. So many years enye adwuma. Black Brown say be twa kwan ni ma ye be tina kwan no sa me san kan biom. But o mo hwe man me da ma say. Yeah, so yeah, that's it, papa apa. Good morning. Yeah, good morning, sir. Offer your attention na pe o kana woman minti o. Yeah, me kana wo koma Accra Mayor. Tema station. Road that in between Lotus ne Tema station hono. Kofu bi the container be si hwa. Hona nkrofu Johnson ni ade wo giska. Ufa ho pom kan because one connected link na beto go tell. I didn't know answer. I can't be a moment I know cohesively my Tema station networks all the air time. Yo, right. Offer yeah, that's it. Good morning. Good morning, Kwamana. Waba ya jiwa magi anti magi mamiti wa da pay. Kwamana ma boy juma no pay nyami sira mo why. Unu aba na nso amode na aba no boy juma. Yo, Kwamana me kana coffee se krum. On ekwan ne nye na won de aboa bi gu ho. Na se be ya won be ka aboa na gu so. Ama driver for anya fa ho de kakra. Ekwan ne nye nso nka traffic ba on wura mu afa wa kosi 3 junction. Nanka ate traffic ne kakra egu ama won. Ana ne etusu bi Accra Central. Se won wa anya bola ne de be mene won. Eti yesre won ma container ensi baby. Na se won ye bola na won de egum ahamrachi na won wa be fa container no.
no one side for free. One one any idea. Accra Central, a mounted Kwamna, ye road to ye Accra Kumasi Road, yes, Rabbi, on your would be why. You. Nyankopon enka ho ante magi. Good morning. Good morning, sir. Gideon Berma Asante, Ogidi Gidi Maminti on the pay. Sir. Me can only say, yeah, show me ye pie betting ye. Nayan Sika company de be e kwan ya yabodu. Ye for contractors be say 10. Make obi anye bi. Na timi kontem. Na edi ni nyina be mama repomo sakara pomo ya. Wajiji kwan bebre ya obosu komanyi mu a ye hunu ni e kwa. Ene kan ja e kwan kwa ya enkaye. Abanhwe na contractors ye doso o manyi mu. Obi anya bi nye na kwana etimi nkoso na sisi ye okofa bases baya oha na anya asaba sebo no ntia na se uja kra ka aya mana etu na efo no ansa se ne to kra be kwa unhu ka na gidi mu na ye 30 minutes e kwanya ka na efa so akọ aba asa be fa fufo no eno ne afem no na ka no kra de kenya ka na eni ho efi se ka ni tu enkana e konsamom asa le fa ni production 9 otu no nsie le bon asa no du nsamom ya wo se ji akra no ka be na wo so de ko enti ye hia ekwan o ekwan ni hia e mo asa so MP na ya purchase se amanu no enti emre bi eni o man okwan sa opani ne efa so no emre bi eni o man mu a ya be pam this is so party chairman akotena asekwa ya hwehwe ni uno okwan ye betimi do mo so afaso obi ansan kwankwa esa ade ni bi Gideon Medase Gideon very much Sante. Good morning. Good morning, boss. Patrick Frost. Me ho be papa. Actually, Aguna in Central Aguna West. Ochi ma minti wa no pay. Me pato ndeye o fast na kupa ye feno sister Olivia Adieboa o Aguna kunde ni birthday. See me catch on air or bompe amano. Why? O mate. Yo, that's really. Dia na me person the Canadian can brother me di wi. Of I say what should be on my bribe no be o je bribe. We na black e kan bi anambwa. No crepa. Archery. Hello. Archery, dear one man the origin na atumbra. Very good. Inti MP na nam small pinti okoma bribe. Na papa no so chairman no dey Bible. Adena one man black entity we na next time no go be enkoye bi. So koyo opposition a nke se wo me meche ne de dada. Inti we dey ehwe se aban tumi mam black eduma. Saka so MP no. It so my bribe or the not my bribe. Na chairman no so or no so waje. Inti wachi so won we need party mu kwa dia. Ni di no waje a. MP no so and for right we na ko konya sa MP no. Inti wo manam bra yeduma na Ghana fie na ye ntiase. Right. Audrey Aguna nkum ye das ye fa final call na fa no pay ye fa kanawu ye fa si. Good morning. Morning. Patrick Frost. The family is Kasa free hefa. E water na new town abonko. Ma minti wa no pay. Na mesu madri cheni se ewiase na ye wonu any Ghana ye wonu ye constitution no omo mbomodia na omo hwehwe mu yie na nyema beble wo ho mu a ye wo constitution mu a se ye tie na ye su a ebeboa o man pa and most of the time no so nyema na ewo mu no obi pray ne hu amanyeko obi pray ne hu no obi the two dwa ntema na akoye to say like onu mu na we implement sa law no nanzo na nyema beble wo school implementation ni free SHS we ni nyina wo mu da ansana yemresui nanzo so bi pray ne hu no or implement pe na akoye to say like nipa no mu na or this hard in a bawi. This will imagine children no. You, Mate, yes, papa, a pie to me and fat course in the quick one coffee na yen sorry so okay so and go sorry ma quick one yeah ko
nkɔsoɔ hema wote me nka fa mic na fi yɛkɔ quick one na sanse dwumadi foforɔ hɔ no ma ɛwɔ sɛ ɛba kɔso yɛkɔ nti yɛkɔ ne deɛ yɛka kyɛ mpanimfo no nyinaa ne sɛ ɔman ne hia mpuntu ɔman ne hia nkɔsoɔ ɔman no ehia sanity enema ɛbɛbɔ ɔman no nko ana yɛ ɔmanfo no yɛhia kambeka timemfo no nso ofa correct me ho ha enti eno na ɔmanfo no yɛhia Ghanafo yɛhia edwuma enti niema hudo bi a ese so omoye edebo ɔman no eno pɛ ena omonye na me the ofa kan yefa kaso ansam no I have a lot to talk about but ye brain nti me gidi say next week no ye be discuss budget no pa ye na ye to me adot points bie mahunu eniema no ensem no mo be kan ye no de ewo ma ebeboa de ewo ma ye hu ni say mo anyina me gidi say nyame ya adom adwoda no ye ba betena say na ye sinkonya na ye bie mahu de yo me da se papa pa Kwajo Bra na kwasem ne say kaswa saga ne de ebe topic for another day ntime ntache kra what you need saying kaswa saga eno ne edi awo de atoso sure I see nti eno no ebe topic for another day ebe tenase ne abobo ho na ebe scrutinize na on institutions ni so obi pedwuma nyama yekoso ne wo modern ade no ayehwe so that's say ade yekoso nti ya campaign na am say o mantie ne ebe ma skeleton na pie afi ni abogem na Ghanafo hu system no nti wo baba ko pedwuma wo gya na kwan akwa de se wa na be ko office wo anase obi gya na mo no nko akwa ne ye wo wasema woni be ko office akwa den ndi eduru ho no ma ebe ka ho asem nti no to na be sini trodo nti yan ka ho asem obi nsi trodo do mato a nti chama awoda ba ko mienu miensa bi wa me monitor na me brɛ ko na onim say ni hope eba daddy nso eden a nkomo ho papa nti na hu hia nti senior and we'll be doing a standard version of the morning show and we'll be extending the show from now to midday nti na ye wo brɛ pa nti de pa tu beba me mo me awoda we mu na me si form na de aka nto ase nti ba kom na we ya woda ekwa ma me wo fa ase se wadua owadwo na ye ne birthday ne sister eyebuadu nana se wa nyako on so wadwo so na ose ne yemfa woda sonkun emfa ma me wo fa ase ba wodin ede se wadua awo adwo so nyame hira pa na woda no onye ne sonkun enkwatenti na onyini kire ena abusua ne nyina esre ede mo happy birthday to you me wo fa ase se wadua wo adwo so we efre wa sister ebuadu nana se wa nyako a wo adwo so na ose yemfa awoda we no emfa emam. The next one ekwa de ma me wo fa ase ne de ye Bema Hana ewo manso ekwesi so na Mr. Nkroma ono so ewo manso ekwesi so no se ne ade nyina onte ne hugya kra me wo fa ase ba udin ede Bema Hana nyame de afe ba ko ode aka amfe ho enti twide yempo Nyankopɔn onye okese ompegya mfra adom kwa tenti ne onyini kire na wade nyina Mr. Nkroma ono ewo manso ekwesi so yemfa ma nhwe opinu awoda no onye ne sono kokra we so kwade ama Anjara eye Edumasa ono no we nso firi honabo Nkroma owo manso akwesisi kire mi se Angela you obi openasem ode na koma so ye pa ntene Nyankopɔn atom no na ode afa ba kwa aka ne fie ho a onye ne kese pa onhira no na omprapra kire ma no o mawiase nyina hu ne se yes ono Nyankopɔn abesa kese na esira me wo faase Angela so happy birthday to you once again me wo faase Angela Edumasa wo manso akwesisi ya me hira opinu awoda no onye ne sonko wade nyina Mr. Nkroma na ose yemfa awodai ma kwakra no ewe no ekwade ma me wo faase ono nso meka je ne in fact wabra pa wabobra na kwachire na ye kan brabo ne de in fact wabobi pa ne din ade Mr. Abraham Johnson ne baba ne din ade Grace Johnson obadwumaden ewo Zoom Lion Ghana Limited no tirim se nde twidi ya mpo Nyankopɔn ade afe ba ko ade aka ne fada ne papa na de nyina otene so na waso de Mr. Abraham Johnson na fe ho enti Nyankopɔn hira no na onye ne kese enkwatenten onyini kire emu ode na abusu ne sere na pa bo ne sei oni Nyankopɔn a ohira ba kwa ne wahira pem no why lucky pa sei Nyankopɔn ede ne dua ne papa mu ba asase firi sei ohwe ne papa modem bo no odo a wo ma abusua na onko so anya ne kese pa so happy birthday once again to you Mr. Abraham Johnson wo baba ene Grace Johnson ya adwuma ewo Zoom Lion Ghana Limited wase yen kancho so do pande ko ponko so anya okese no fa na basa kese nto so ahobambo mu oden eno mfa ma wo senior nyame hira opinu awoda no onye ne so ko chama mediasi kodo asana obekọ no Kofi obebam kakra batansa na Kofi bebam no let's say happy birthday
enkoma kodwo wankasa wadamfo ohene ba nana ama dokuya esiama ejei eye former trade and industry minister and nana ama dokuya ana odaso no and ohwe show no anopay otie show no so anopay happy birthday enkoma ohene ba nana ama dokuya esiama ejei former trade and industry minister former member of parliament for Ekropon constituency honorable anopay dia be kan se nyankopon Israel wonyo kese na fi wo mo akoma so ade nyina emdo mu fama so happy birthday and come out ohene ba nana ama dokuya esiama ejei former member of parliament for Ekropon constituency and former deputy trade and industry minister nana ama dokuya ene yema happy birthday nyankopon Israel wonyo kese enda so ho mo bia tim nyina siema awodapa nyankopon enye wakoma so ade nyina emfama kofi honorable ye heavy pa honorable ye heavy ya kaso bi o correct pa Hitman ye ku na ebe de tie for asese on the 2 DLFM 106.9 omo ntem nka ho ase ne de ometem nka ho ye next one ni mu part 2 no ne ha me ne ze kasoafo etimi atena se a omo ho asemo mai na kaso a chairman ama asema to kasoafo July we de ho true Hitman July we mu nsemo pa de ze azigi upon azigi na we ye bonsamo true we ye den eba be ka se wan kasa bonize na wadi pharmacy the man me dey say new hope for ba MP pe dibrei me ankasa me ne de die ma preaching mare ansana me bo ano e cross wakaba tonwe we dey wawe yam pese ye be say no nti ye moma yam fan to fridge mu ya me ya dom na Monday Tuesday na Monday ni ye be ye budget no ye wi pen Tuesday afi yakwa manfo afi oni nwuma mu na ye ma Ghana ba tan na huni se moma ma na bre when is come to adwuma pe omo ba fi omo nka omo na ko ka kire ko na de bo foko hu owura mu nyina na obeka anko Obia anko wura mu ye bo me hu modern apiska na me baba nya adwuma ma obi ada mate adwuma ma me da se yakopon mo ana mre mum so baba one party I'm telling you system no to skip it. Well, thank you so much for being part of the show. The very good act of being a good guest is to know when to say goodbye. From Hitman, we'll be back again. After New Hope for your Baba Tenase, Nafi de Patuno, Edia bro. Good morning.